Hallo? Ah, okay. Ja, ech hunn einfach mol d'Konferenz ugeruff an hoffen, dass de Ben och nach eng Kéier drop geet, respektiv da kann hien jo nach emol unhuelen. Jo, äh, sorry nach eng Kéier, dat dat meng eegen Dommheet gewiescht. Héiers mech? Hallo? Hallo? Okay, et héiert ee mech. Cool, mir si live. Sou, jo, mir si elo live. Ja, ja. Bon, mir waarden nach op de Ben, ne? Jo, jo, waart, da, da meng, waart, mat ech mol den Déngen do mol aus, den Toun vum, vum Livestream, gell? Mhm. Dann hu mer eis normal, jo. Wéi gesot, et hätt eigentlech sollte moar sinn, mee ja, well moar ech awer eppes aneschters nach vir hunn, wou ech tatsächlech gesot hunn, et wär haut gewiescht, ass et e bësse méi kuerzfristeg op haut komm. Jo, ass kee Stress. Ja, mee dann, wann s de sees, datt et een Dag ass, an da sollt och deen Dag sinn an net deen aneren Dag, dovun ofgesinn. Jo, also wat ech gesinn, ech gesinn nach emmer den MKVC 1992 25 Year Years of Mario Kart. Jop, ech loossen d'Matcher ofspillen wann de Ben hei ass, wa mer ufänken. Ech muss just nach den Chat sichen. Ech hunn einfach niewebäi hunn ech op, dann da gesinn ech wann den Cyan. Also wat ech gesinn, ech gesinn. Wat ass alles ok? Jo, tounméisseg ass et ok. Jo, ech sinn ok. Mech mech héiert een, dech héiert een, souwäit wéi ech weess. Net schlecht, eng Kéier. Sou. Uh, dech héiert ee relativ lues, mee da, mee Ja, ech hunn de Mikro zu deem Zäitpunkt nach net beim, beim Mond, deen ass nach Ja, ähm, ëmgedréint. fir déi, fir déi Leit, déi dat nach net wëssen eventuell, wann Dir elo ähm, e Livestream oder iergendeppes ähm, oder en Hangout, nee, Google Hangout, do, do ass jo net, soubal wéi Dir Iech mat Skype maacht, et versaut Iech sou eppes vun den Toun. Da muss een herno erëm alles rapegele goen, wéi, wat, wou am beschte geet a wéi net. A jiddwereen, dee schonn eng Kéier Livestream gemaach huet mat Skype, weess, dass dat problematesch ass, oder? An jo. A wéi gesot, hei ass nach e bësschen esou een Avant-Talk. Jo, ech, ech weess net, ob s de gesinn has, ech hat och nach e bësse Werbung gemaach op, wat war et, Youtube Lëtzebuerg. Ech hunn och nach sou e klengen Spoiler, sou e klengen Trailer gemaach, sou e klenge Video, wat mengen ech ass och verlinkt ginn, wat cool ass, dass vläicht nach méi Leit dat gesinn. Jo, wien hu mer dann alles dobäi? Den X Klammer zou, de Cyan, de Welter Daniel mat, wat huet en do gemaach, Punkt. Klenge Smiley. Soll dat elo e Smiley, elo seriö, soll dat e Smiley sinn? Ech denke schon. Japanesche Art. Ah ok, ass dat sou ee Kawaii Déngen oder wéi? Eppes wat ech net verstinn. Kawaii! Jo. Ja, ja. Jo. Si gespaant wéi wéi dat dann ukënnt. Jo, fir déi Leit, déi et eventuell net wëssen, esou Cast wéi dat heiten oder esou Streams wéi, Podcast Streams, wéi man dat nenne wëllt, hunn ech scho e bësse méi oft gemaach op bei mat enger anerer Kooperatioun vun enger anerer Internetsäit. An ass relativ gutt ukomm, hunn ech fonnt, awer jo. Ech mengen du hues och e puer vun deene gekuckt, oder respektiv waars och mol, waars och meng ech dobäi gewiescht. Ech mengen een oder zweemol war ech derbäi, jo. Wou et ëm d'Youtuber gaangen ass, waars de Ja, dobäi genau, gewiescht? deen. An, ah nee, an deen anere sollt ech derbäi sinn, mee ech hat keng Zäit. Dat war, do war ech deemools an Formatioun, ëm d'Nintendo Switch war mengen ech dat gaang. Ah jo, do war eppes gewiescht, jo. An, an do hunn ech dach och nach relativ mat vill Fach, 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 Fachwësse geglänzt, oder? Ech denke schonn. Ja, dat ass, dat ass Info, wou een muss heiansdo siche goen. Ech mengen, et ass elo grad ee bäigetrueden. Kéint dat den. Yes, gudden Owend. Do si mer pünktlech op d'Minutt, bal e bësse spéit. Sidd der schonn online? Kuck mol, jo, Dir sidd tatsächlech schonn online. Maja dann. An da kënne mer jo mol kucken, ob däin Toun och direkt richteg ass oder gutt ass. Oder ob am Sky eppes schif gaangen ass, ne? Ass jo onst Choice, gëtt den heiansdo erëm erofge. Gesat. Lauschteren wir mal eng Kéier. Totenstille. So. Erik, héiers du hien am Skype, oder? Am Skype, ja. Okay, gutt. An am, am Stream normalerweise och. Also wann een dech héiert, dann héiert een och déi aner. Ech mengen, et si jo e puer Leit, déi do sinn, wa se mech sollen héieren, entweder splären oder mir kucken dat nach ze fixen. Jo. Wéi gesot, wann der de Ben och héiert, da schreift och nach eng Kéier mol jo, well hie schwätzt nämlech dann nach weider an ech versichen den Toun ze kréien, fir en ze héieren, ob ech en héieren am Stream. Dat fannen ech ëmmer cool dat. Et laggy. Yes. Eppes falschen Account ageloggt. Ännere mer och mol erëm. Ah ja. Ok, et héiert een dech och do dran. Ok, et héiert een dech. Ass an der Rei. War de Mëtte flott gewiescht ze kucken. War den Leggy, hä? Wéi, wéi e Leggy? Wat, wou, wéi? Dat war Nei, en hat gestreamt, ech si ja och mëttlerweil ähm, Donkey Kong 64 an war heiansdo hänke bliwwen. Natierlech kann och sinn, dat meng Leitung och net ëmmer déi bescht ass. Ah. Well, ech, Dowéinst sinn ech dee Falsche fir ze froen hei am Land. Ech hunn de leschte Video hunn ech cool fonnt, wou s de gemaach hues iwwer de Splatoon, mee komm nach bëssen op Splatoon. Leit. Ok, ech géif soen, dann hu mer jo elo ongeféier komm 20 Auer. Ech géif soen, fänke mer elo pünktlech un. Fänke mer pünktlech un. Also, dann wonnerschéine gudde Bonjour. Ech sinn de Madsplay, Dir kennt mech vläicht, deen heiansdo um Gaming Café ronderëm streuen, dann d'Leit belästege geet mat enger Kamera. Ja. Ähm, tatsächlich, ech hat d'Iddi gehat fir, an ech hunn och gefrot Leit vu VGLU respektiv videogames.lu, fir esou e klenge Stream eng Kéier ze maachen iwwer de Mario Kart 8 Deluxe vun der World Championship oder Weltmeeschterschaft, wéi man dat De World wëll Cup, nennen, jo, oder de World Cup, richtig. wou der och elo am Hannergrond dann elo gesitt, puer wat hir Spiller eben, d'Matcher etc pp. An dobäi hu mer dann zwee Acteuren, déi tatsächlech d'Saache mat organiséiert hunn an ech mengen och all Course matgefuer sinn. Wann ech mech net täuschen. Also wir waren mol ja, voilà, den, den Erik alias Blackster war den quasi bal ee vun deenen, deen se alleguer konnt fuere mam Steven. Genau an de, an du Ech hat Kanada ausgesat fir dat verschidde Leit och nach kënnen untrieden. Genau. Well et muss ee wëssen, mat Japan an Australien hat mer wierklech eng Grupp erwëscht, do waren d'Matcher um enger oder um zwou Auer mëttes an vill Leit nach Schichten oder hu misse schaffe samsdes. Déi konnten da just sonndes owes spillen, jo. Ass bei mir Nach en Echo. Ech hunn, ech hunn zwar Kopfhörer un, ech hunn. Da sinn dat well bei mir ze haart ass. Ech kucken dat ze fixen. Ne, well ech hu Kopfhörer un, ech hunn ëmmer Kopfhörer un, well Lautsprecher, dat ass ëmmer. Als Let's Player gees de definitiv keng Lautsprecher benotzen, dat ass eppes Schlechtes. Mécht een net, gleef mer et. Jo, an jo, wéi gesot, de Ben huet, ech mengen och, du hues alles organiséiert, oder leien ech do falsch? Ech hu fir Lëtzebuerg de Moment alles organiséiert, dat heescht, ech hat mat den Admins vum World Cup ze dinn. Et geet schonn u fir d'Matcher iwwerhaapt en Datum ze fannen. Et geet drun drëms mol eng Ekipp ze forméieren, och ëmmer 5, 6 Leit ze hunn dee Moment. Ass genuch Aarbecht, ne? Et gesäit alles ëmmer esou einfach aus vu bausse vläit, du fiers däi Match eng Stonn laang, bass fäerdeg, mee fir dat virzebereeden, en plus mat grad Japan an Australien, dat war Krämpes, gleeft mer et. Jo, scho mol Zäit fir ze fannen, respektiv fir datt si och Zäit hunn fir ze spillen an datt och dir Leit hutt fir ze spillen. Do froen ech dann emol einfach dann de Blackstar, wou och säin eegene Youtube Channel huet natierlech. Ech mengen mir 3 hu Youtube Channelen, wou och bëssen bekannt ass elo esou eng Saach, awer d'Leit d'Leit kennen eis an an verschiddenen Zeene si mer awer e bësse bekannt géif ech soen. An do, du hues jo tatsächlech do och jo praktesch all Match matgemaach. Wéi zäitopwändeg ass dat tatsächlech fir dech ebe just als Spiller an Anführungszeichen eben dann kucken, dass de do bass? Ass dat esou locker flockig, jo ok, da sinn ech mat dobäi, oder ass dat scho awer e bësse méi schwiereg ze handelen? Eigentlech ass dat ëmmer ganz gutt gaang. Ech mengen dat ass elo net vill méi anescht wéi normal Matcher déi mer halt ausmachen. Wat e bëssen komesch war, war halt géint gewëss Leit hu mer halt misste mëttes spillen oder halt vill méi fréi halt. Dat ass e bëssen ongewinnt, mee soss ass dat alles ganz ok. Et weess ee jo am Viraus och Bescheed an kann ee sech dorop virbereeden, wéini dat elo ass. Ja, okay. Do ass dann eng, eng Saach, wou verschidde Leit eventuell kommen, ja, et spillt ee jo nëmme Mario Kart, a Mario Kart, dat ass awer esou, dat ass jo awer esou einfach. Ähm, Moment, wéi, wéi soll ech dat elo ausdrécken, datt jiddwereen dat och, meng ech, versteet? Ech mengen, dat huet iergendwéi op de, op de Punkt bruet, datt Mario Kart awer warscheinlech e bësse méi schwiereg ass, wann et kompetitiv geet. Well jiddweree wou kënnt, ass Mario Kart, dass en e bësse spillen. Wat grad vill Leit hei am Land net wëssen eben. Genau, an dowéinst, ech hunn tatsächlech bei engem, bei engem Kolleg, wou ech Boardgame ëmmer spille ginn, deen huet och eng Switch, do hunn ech tatsächlech och Mario Kart probéiert, emol eng Kéier de Mario Kart 8 Deluxe, ëm genau ze sinn. Do den 150 komm sou, Wat ass dat doten? Wat ass dat doten? Wat ass dat doten? Dat geet jo net, dat kann ech jo net spillen. A wann s de iwwerleets, dass de vu verschidden Natiounen den Aarsch opgerappt krut hues, jo dach, ech mengen dat war sou richteg, dach, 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 dach. Kann ee sou soen, jo. Ja. An dann, jo, an da kënns de sou, an da gesäis de dat scho mat engem aneren, mat engem anere Point de vue, well fir mech gesäit et relativ easy aus, ok cool, dat kéint ech och spillen. An da bis eemol, da gesäis de awer sou, ok, gesäit awer trotzdem e bësse méi schwiereg aus, an da spills de et selwer an da kënns de sou, what the fuck. An do ass eng Fro, an den Chat ka roueg do matdiskutéieren, ech mengen do huelen ech och schonn direkt den, de Point eraus, meng ech, wou et kéint drop hilafen, Ass Mario Kart E-Sports? Offiziell nach net, mee et ass och en Teamspill, wéi s de gesäis. Och dat huet een och nach net vill oft héieren. Kéint et e E-Sport-Spill ginn, ass éischter d'Fro, ne? Wéi gesäit den. Soen, de World Cup deen hat sech elo, war wierklech näischt ze gewannen do, gouf alles och vun de Leit fräiwëlleg organiséiert, mee si ginn och vläit an déi Richtung gären, well och aner Spiller vun Nintendo an déi Richtung wëlle goen. Mee wéi gesäit de Blackstar dat? Jo, also wéi gesot, Mario Kart ass nach net am E-Sport ukomm. Et ass eng grouss Community, déi sech halt do opbläht fir E-Sport ze man. Ech hoffen, dass Nintendo do deenen och entgéint kënnt, well do ass den Haaptproblem, Nintendo baséiert d'Spill net op E-Sport, mee méi op Fun an et ass scho cool, dass et eng competitive Zeen do sech erhuewen huet. Wat, Moment, do hunn ech dann tatsächlech dann, ech mengen, esou e klenge Problem domadder, oder Bedenken, looss mer, soe mer mol éischer Bedenken, Problem ass ëmmer esou e béist, béist Wuert. Also Nintendo ënnerstëtzt Mario Kart net, also ass et keen E-Sport. Jein, also dach, et ginn natierlech och offiziell Turnéiere vun Nintendo iwwer Mario Kart, mee et ass net drop ausgeluet en E-Sport-Titel ze sinn, soe mer et mol esou. Ok, dann kann ech einfach mol sou en einfach sou en anert Spill vun Nintendo an de Raum an zerfleeg mech lo net wann se awer no deem Standpunkt giff goen, Smash. Ech mengen elo ass de Moment wou verschidde Viewers ofschalten. Nee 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 mee kuck mol awer d'Definitioun ass jo déi selwecht an deem Fall, just bei Smash spills de nach laang an ech héiere mech nach ëmmer ech héiere mech nach ëmmer selwer eng Kéier am Echo hunn ech mech elo héieren. Ech weess net, ech weess net, wien den Déngen do méi haart huet. Wéi gesot. Ech just Kopfhörer net, dat déi méi haart wéi soss sinn. Ah, dat kann, dat kann och vläicht sinn. Wéi gesot, an dann ass déi Fro, wou ech mer stellen dann, vue que dass der awer awer d'selwecht ass, Nintendo gesäit dat jo net als richtegen E-Sport, Wéi ass Smash dann ugesidelt, respektiv wéi sinn allegueren dann déi Nintendo Games ugesidelt? Vu Splatoon, do komme mer herno nach drop hin. Ech mengen, do huet Nintendo jo awer, ech mengen, wéi mer schonn gëschter geschwat haten, eeben schonn drop ausgeluet, dass dat soll E-Sport sinn. Mee awer déi aner Saachen dann? Dat heescht dann, wann, wann ech da soen, jo cool, zum Beispill, ganz dommt Beispill, Mario Kart ass E-Sport, Smash ass E-Sport, also da wär et jo keen an deem Fall. Awer et ginn awer ëmmer Saachen organiséiert. Offiziell net, also dat E-Sport ass, mee et gëtt ëm eng kompetitiv Community do, déi ebe vläit och méi sech zeréckhält de Moment emol nach. Mä d'Fro ass ebe, wéi entwéckelt sech dee ganzen E-Sport, wann wierklech elo um Punkt ukomm ass, wou s de all Spill geschwënn als E-Sport definéiert, wann s de e puer Knäppercher kanns drécken, da kanns de mer net soen, dat Mario Kart och net dann d'Recht huet, fir awer sech do kann an déi Rei ze setzen dee Moment. Well ech mengen, du hues eis d'Matcher jo nogekuckt. Muss een awer och méi wéi Riders fuere kënnen oder fir den A-Knäppchen ze drécken. D'Reaktioun heiansdo hunn, wat och net ëmmer vläit elo gléckt, mee d'Potenzial ass do. Wéi dat ugewennt gëtt, muss ee kucken, wéi d'Zukunft sech entwéckelt. Jo, ech denken och, do muss ee kucken, wat nennt een E-Sport. Déi eng nennen E-Sport vläicht nëmmen dat ganzt LAN-Gedöns op der Bühn, a fir aner ass E-Sport eppes, soubal s de dech mam Spill méi beschäftegs an och deng deng gro Zellen e bëssen ustrengs d'Spill ze bekäppen ne. Jo well ech sinn ech sinn iwwerzeegt dat ass elo eng ganz esou eng ganz domm Vermutung an Opstellung wou ech maachen. Et si ganz vill Leit wou behaapten ech sinn de beschten am blablabla, et gëtt kee bessere wéi ech hei am Land. Domadder hunn ech ëmmer ee ganz grousse Problem. Well wéi kanns du wëssen, wann s du elo E-Sportler bass, wat och esou ridicule ass, et huet jo näischt mat Sport ze dinn, dann giff et E-Gaming nennen, da wär et jo Gaming einfach an deem Fall. Et sinn jo ganz vill Leit, ech mengen, ech muss, ech muss dat jo net opdröselen, wou soen, ech sinn de Beschten. Nee, et gëtt ëmmer een, dee besser hei ass am Land wéi s du, just deen huet nach keng Méiglechkeet gehat, géint dech ze spillen, oder du bass deem vëlleg egal. An ass do vläicht och net bëssen Arroganz eben vum E-Sport selwer hei am Land, wou dann kënnt, jo mee kuck mol, ech si besser, ech maachen hei an do, oder? Jo, do kann ech just eben erklären, wéi mir dat elo mam World Cup gemaach hunn. Mir hate vun TL aus hier eng Kéier en Opruff och an deene Communities op Facebook, also dat ass jo déi eenzeg Plaz, wou s de hei am Land bëssen heiansdo d'Leit kanns erreechen. Et si puer Leit, déi sech gemellt hunn, anerer melle sech och net. Et ass awer och ni gesot ginn, mir wäre elo déi Bescht aus dem Land. Mir si just elo Vertrieder gewiescht, wëll ech och eng Kéier kloer soen. Wéi dat an aner Spiller ausgesäit hei am Land, do ka sech jiddweree säint denken, wat e wëll. Ech weess just, déi Ekipp, déi mir hunn, et sinn och gutt Spiller wierklech dobäi. Ob et der nach weiderer am Land ginn, kann ech leider net soen. Mee wann d'Leit och individuell sech net op eng Basis stellen, wou se och vläicht eng Kéier wëlle matspillen a sech och erausfuerderen, Zum Ganzen, do kann dann och net hëllefen. Ech kann net méi maachen, wéi en Opruff ze maachen, hei, et ass e World Cup oder et ass eeben, mir als TL, mir maachen och normal Matcher, wéi den Eric dat virdu gesot huet, Der kënnt awer matspillen, mir sinn eng oppen Dier. Wann awer d'Leit net wëllen, dann kann ech et och net änneren. Jo, mee awer wéi sinn eeben dann déi Länner-Ekippen oder déi Länner-Teams, wéi een ëmmer elo wëll nennen, eeben wéi sinn déi zustane komm? Ass tatsächlech den Organisateur, ass da bei Iech komm, jo, wierklech sicht, eben ob bei Äech speziell oder ob anerer duerkomm, och an anere Länner, jo dann sicht eis eng Ekipp zesummen, wou Dir Äech vertriede kënnt, oder war dat wierklech sou jiddwereen eben konnt dat héich, hätt och kéint Lëtzebuerg 2 dobäi kéinte sinn oder Lëtzebuerg 3, hätt dat kéinte lo virkommen oder net? Als éischt elo mkboards.com war eben de Site wou si dat offiziell annoncéiert hunn. Dat ass och wou déi ganz Mario Kart Community se zeréckfënnt, egal ob Mario Kart 7, Mario Kart Wii, Mario Kart 8 op der Wii U oder Deluxe. Also do ass alles vu Mario Kart probéieren esou zesummenzehalen. Do war dunn en Opruff gemaach ginn, hei dann an dann ass de World Cup, dir kënnt iech bis dohinner umellen. A fir de Rescht hu se e puer Ekippen alt ugeschriwwen. Ech kann elo vu Lëtzebuerg zum Beispill esou erklären, et war ëmmer Mario Kart Wii, do ass Team Benelux ass gefuer, respektiv fueren och nach dëst Joer mat engem Lëtzebuerger do dran. Dëst Joer war eben de Fall, ech hu mer och dat bëssen ugekuckt, well ech jo och schonn eng Zäit schonn an der Community e bëssen involvéiert sinn. Do has de Holland huet sech alleng ugemellt. Do wosst ech, ah, Team Benelux gëtt dës Joer da mol schonn sécher net. An dann huet een dat bëssen och intern mat eis an eiser Community geschwat, déi vill Mario Kart spillen, hei wär dat näischt eng Kéier do matzespillen, mee dir musst iech bewosst sinn, mir wäerten net vill ze mellen hunn, wéi s de och an de Matcher gesinn hues. An do waren 14 Leit zesummekomm, leider, mee Et ass ebe wéi, du hues Länner, wou eng Basis do ass um kompetitiven Extrem an du hues Länner wéi eis, wou mir just eng Ekipp hunn hei am Land. Jo, traureg gesot, mee et ass ebe esou, wou alles an den an de Kannerschong nach steet souzesoe vun der Entwécklung, wou et schwiereg ass, d'Leit iwwerhaapt zesummenzekréien. Mee et war ebe bäi eis, do hunn ech gesinn, mir hunn 14 Leit krut, de Minimum war fir 9 Spiller ze hunn an do hunn ech eis eben do dee Moment ugemellt iwwer den Drive-Formular an do hunn si eis nach eng Kéier ugeschriwwe gehat, war alles ok an da war Lëtzebuerg dobäi. An aner Länner ass dat wierklech scho méi komplizéiert, well. Déi hunn mol éischtens och vill, vill méi Ekippe wéi mir hei am Land. An do ginn och Leit selektionéiert vun engem Kapitän, deen am da vun deenen unerkannt gëtt als Kapitän. An do, gleef mer, do sinn hefteg Diskussiounen heiansdo, ob dat dee richtege Kapitän vun enger Ekipp ass oder net. Dat heescht, hei am Land hues de nach méi eng, ech géif mol soen, eng large Situatioun, well s de wierklech do ee Grapp hues, déi et iwwerhaapt wëlle probéieren. Wéi s de vläicht bei eis gemierkt hues an de Matcher, mir hunn am Ganzen 10 Fuerer spille gelooss vu 14. Ja. Äh, an den aner Länner, ech mengen dofir huet meeschtens d'Top 6 just da, well et wierklech ëm d'Wurscht geet, fir virbäi kënne mat ze sinn. Do mierks de alt eng Attitude zum E-Sport, wéi s de wëlls nennen, oder zum Kompetitiven, eng aner Manéier, déi mer nach hunn. Also et huet een eng Kéier bemerkt, esou, Hä, ech kucke grad de Video, e spréngt an kënnt un der Kant un, da denks de einfach erëm, dat ka jo net sinn. Jo, mee awer dat heescht dann ass jo net all ze vill Pub gemaach ginn oder Reklamm gemaach ginn, datt eebe grad deen dee World Cup do ass do oder ass et relativ schwiereg gewier Wat war dat doen da lo gewiescht? Also intern intern an der ganzer Community Wéi gesot, mpkboards.com ass dat eenzegt, wou vill Publicitéit gemaach gëtt. Mee wann s dat als Publicitéit schonn definéiers, do do geet de Problem schonn un. Jo, well et Mir sinn jo sinn och jo méi verschidden. als Community méi zréckhalend. Also et ass schwiereg, fir dat Ganzt ze entwéckelen. Jo, well et sinn jo och verschidden aner Societéiten oder aner ASBLen oder wéi ass dat, wat ass dat anert, aner Communityen, nennen mer et einfach Communityen, wou och nach Saachen wéi Mario oder Nintendo-Saachen organiséieren oder eng Rocket League oder e FIFA oder wat hu mer nach oder wou mer Dash Gaming Land organiséiert hunn. Wéi war dat do gewiescht? Konnt der op déi Leit duergoen oder hutt der geduet, ma okay, do ass souwisou net mat deene wou mer zesumme schaffen, respektiv wa mer bei deene ginn, do kënnt souwisou näischt zeréck, wou mer net kënnen, well déi och net op eise Dat ass éischter schonn déi Attitude, déi mer haten. Jo, also et ass elo net wierklech och probéiert. Mir ginn, mir wossten déi Leit hei am Land, déi bëssen do spillen. A wann s de och hei am Land kucks, vun Turnéieren hier, mir haten 2013, 2014 Wheel of Games, déi eng Kéier e Mario Kart Turnéier gemaach hunn. Dunn hate mer um Gaming Café lescht Joer een, zwee Turnéier, wéi 200 Kubik erauskomm war, wat och wierklech am klenge Rahme just war. A vun anstännegen Turnéieren hei am Land hues de soss net vill Rares gesinn. Dowéinst ass déi Community och méi eng zréckhalend nach. Muss een halt kucken, wéi sech dat virun entwéckelt. Do ass et natierlech och grad Mario Kart ass e Spill, entweder du sees et ass just e Funracer, dat heescht du spills zu 4 mat Kollegen, oder du hues eben esou Leit wéi eis, déi soen, do stécht nach eppes méi hannendrun. Ähm, versich mol den Eri, äh, den, de Blexa mol bësse méi och nach an d'Gespréich mat eranzebannen. Ech mengen, et, äh, et gesäit een och lo tatsächlech bësse futscheg, wéi gespillt gëtt, dass äh, zum Beispill Leit ähm, Teamplay verinnerlecht hunn. Äh. Hust. Wéi ass dat mat der Kommunikatioun am Spill selwer? Ass een dann do méi opgereegt, wann een dann weess, jo ech spille lo géint ebe Japaner, Australier oder Kanadier? Oder ass dat esou, ok, et ass wéi ëmmer, méi wéi verléiere kann een net? Ass een da e bësse méi opgereegt oder net? Bah, opgereegt net, mee du hues awer Respekt vun dengem Géigner. Ech mengen, wann s de géint Japan spills, weess de wat op dech zoukënnt. Och Australien war keen einfache Match, also alles ganz gutt Spiller. Opgereegt géif ech lo net soen, du konzentréiers dech halt an hoffs sou mann wéi méiglech Feeler ze man. Sou Matcher wéi FE wou mer mol méi oft spillen, dat ass bësse méi locker, mee sou offiziell Matcher déi dann och nach live gestreamt ginn, sinn e bëssen eppes aneschters. Ja, mee direkt opgereegt géif ech lo net soen. An apropos Livestream, dat ass eppes wou ech schon direkt kann hannendrun haken, déi Bréck war mega wou s de gemaach hues mat dem éischte Lännermatch. Du ass jo, ech mengen wou s du gelivestreamt hues, wou s du jo däin, ass jo däin Capture geholl ginn an du hues den Toun missten ausman. Jo. Ech fann, ech fann dat normal, ech mengen dass si ebe just da wëllen d'Original Sound héieren, wat jo och an der Rei ass. Dass de och da spille spills, dass de och dann alles héiers etc pp. Ass dat da bëssen derangéierend oder wat denks de da wann s de ausgerechent däi gecaptured gëtt? Wat denks de esou, wow, do muss ech elo extra oppassen? Jo, also natierlech, dat ass dann e bëssen eppes aneschters. Wann s de eppes verbocks, dann ass dat am Hannergrond esou e bësse sou, ah merde, dat, dat gesäit elo d'Welt. Mee du kanns näischt maachen, wann s de Feeler méchs, méchs de de Feeler. Du häss en och gemaach, ouni datt en live gestreamt gëtt. Also vun dohier, da ass halt vläicht e bësse méi Drock op der, deen da laascht, mee dat muss een halt einfach ignoréieren a weiterman. Okay. Dann mengen ech ass ee ganz grousst Thema, wou ech mech tatsächlech och e bëssen opgereegt hunn, ech mengen et hat Dir och matkrut an den Kommentaren bei engem Video, Schwätzen, Teamplay, ass dat wierklech esou schwéier? Well ech hunn jo matkrut, dass et eben Team jo verschiddener eben ech weess net, vun der Ersatzbänk meng ech komm sinn oder wou net d'Méiglechkeet hate mat Iech permanent ze trainéieren. Mécht dat da wierklech esou vill aus, wann een tatsächlech Leit huet, wou net permanent mat engem trainéieren oder ass dat esou? Jo, also ech si jo och iergendwann eng Kéier an d'TL komm an hu meng éischt CVe gespillt an do hunn ech eigentlech och nach net wierklech geschwat. Dat ass am Ufank e bëssen Komesch, ongewinnt, well soss sëtz de ëmmer do an spills Mario Kart an denger Rou an elo muss de halt iergendwéi kommunizéieren. Ech denken vill déi elo nei bei eis komm sinn, et ass ganz normal dass déi elo nach net wierklech schwätzen. Okay. Ech weess elo net wéi et bei aner neie Member wor, mee ech perséinlech hunn am Ufank och net wierklech geschwat. Mee awer déi Fro ass tatsächlech un iech zwee geriicht. Ass tatsächlech, wann elo zum Beispill méi trainéiert gëtt, ass et da machbar, wann eng Kéier erëm esou ee Cup soll sinn, datt Der vläicht eng Idee méi Chance hutt an och wann Der eng aner Grupp kritt, loosse mer mol esou soen. Wär et da machbar? Jo, soe mer esou, et ass ëmmer Loft no uewen. Mir hunn elo wierklech eis an de World Cup eragestart. D'Spill war zwee, dräi Méint eréischt eraus. Mir hunn do Leit och nominéiert, déi d'Spill, ech géif soen, ënner 50 Stonnen am Ganze gespillt hunn. Wann déi och dru bleiwen um Ball, wa mer eng Ekipp hunn, déi och vläicht herno e bësse manner Leit sinn, mee déi d'Spill seriö huelen, kann een awer soen, datt mer eis nach besser kéinte verkafen. Géint Australien, muss ech och soen, mir hu jo do op 100 Punkten um Plus minus verluer gehat. Esou schlecht huet dat och net do ausgesi wéi s de hei gesäis um Fueren. Mee géint Länner, géint Japan oder Kanada, fir do iwwerhaapt kënnen an der Course selwer heiansdo mat deene e bësse matzefueren, dat war schonn, kann ee bal soen, eng Leeschtung, well dat sinn aner, aner Niveaus, géif ech emol behaapten. Fir do eng Kéier sech kënnen duerchzesetzen, ech weess et net. Mee esou Länner wéi Australien kéint ech Potenzial gesi wann d'Leit och alleguer um Ball bleiwen, datt ee vläicht eng Kéier do deene kéint den Owend versauen. Jo, well wann s du zum Beispill Zweeten oder Drëtte bass, dann. Da war se eng Zeen. Jo. Eric, wéi gesäis du dat? Muss ech jo wierklech soen, mir hate jo elo am World Cup seelen eng Situatioun, wou s de op der Map gesinn hues, 6 Fuerer waren do vun der vun dem enge Land, 6 Fuerer waren op der aner Säit vun der Map. Mir waren iergdi awer e bëssen drun, dem Tabell natierlech, wann s de all zesumme rechs, kloer, mee op der Map selwer, op de Strecken, kloer, et sinn och Coursse gewiescht, do war et dann méi däitlech, mee et war awer ëmmer e bëssen och, dat mer konnten awer esou schnuppere, géif ech mol einfach nennen. Ja, Dat hätt kënne méi schlëmm sinn. Wéi gesäis du dat? Du bass jo tatsächlech jo wierklech dee wou jo alles matgespillt huet an du hues jo net den Drock oder de Stress an Anführungszeichen gehat vum alles organiséieren, eben just vläicht dann d'Lobby opmaachen an eben déi Saachen, wat jo och relativ bëssen méi tricky ass. Ech mengen op d'Reegele komme mer och dann nach ze schwätzen. Wéi gesäis, wéi hues du dat da gesinn mat dem Ganze mat dem Loft no uewen, wéi de Ben lo gesot huet? Jo, also definitiv, do stëmmen ech de Ben och zou. Australien ass eng Mannschaft, wa mir eis do dru setzen, trainéieren, besser ginn, dann hu mir do och d'Méiglechkeet se ze besiegen. Japan ass natierlech eng ganz aner Welt, déi hunn och eng ganz aner Mentalitéit, dat hu mer och am Match erlieft. Och Kanada a franséisch Ekippen allgemeng sinn eis Welte viraus. Dat ass awer éischter, well si d'Strecken halt wierklech beherrschen, vun der Wii U schonn. Ok, dann wëll ech awer just dann mol nach eng Kéier dann eppes soen, wat meng, wat meng perséinlech Meenung ass, ech mengen wéi déi meescht Saachen wou ech soen, Gottverdammt, Dir waart eng vun 12 Ekippen do gewiescht. Verschidde Länner mengen ech hunn ech mol guer keng Ekippen zesumme krut. What the fuck? An dass sou eppes dann eben net gewürdegt gëtt an enger, an enger Press oder iergendwéi op eng, op anere Community-Säiten, dat fannt ech scho e bëssen traureg. Mee wa mer dann een Tennisspiller hunn, de Müller, wou dann am Tennis gewë, gewënnt am Wimbledon, sou wow, cool, dat gëtt da gefeiert. Jo, mir hate keen Tennisspiller virdrun, wou esou gutt war. Jo, hei ass eng ganz Ekipp, wou tatsächlech, wou dat net professionell mécht, wou dat als Hobby mécht, Moment, als Hobby an niewelaanscht an dann spillen se géint Weltekippen, wou se. schlussendlech naass gemaach hunn, fält jo awer och, dass, ech mengen, si hunn éischt Liga gespillt a si sinn hei Amateuren, wat leider de Fall ass, an dass doriwwer net berichtet gëtt, an dat fannen ech traureg, éierlech gesot. Ass wéi gesot ass meng Meenung. Dat ass alt erëm d'Diskussioun, de Gaming hei am Land gëtt quasi ausgelaacht nach ëmmer. Ech mengen och elo de Gilles Muller, wéi s du geschwat hues, dat Sport an Gaming, E-Sport dat ze nennen et cetera, dat ass einfach och net de richtege Wee hei am Land. Jo, jo, mee, mee, mee kuck mol. Dat dauert nach eng Éiwegkeet, bis de mol am Gaming hei am Land wierklech och Respekt da verdéngs, géif ech mol einfach elo esou behaapten. Jo, mee kuck mol, du bass eng vun vun 12 Ekippen, wou vun der ganz, vun der ganzer Welt, et sinn net een oder eng Ekipp aus Europa, gell, wou an engem europäeschen Cup mat mécht zu Paräis oder zu Bréissel oder ech weess net wou. Fucking hell, du gëss op der ganzer Welt gesinn, däi Stream gëtt weltwäit gestreamt. Nee, dat ass eppes ganz Normales, dat kënne mer da sou maachen. Gottes Wëllen. Gutt, ech mengen, dat war mäi klenge Rant gewiescht, wou ech, wou, wou, wou ech. Deen ass ukomm. Gutt, an dann kucke mer mol mat de Reegelen. D'Reegelen sinn jo net esou einfach gewiescht, dat ass och e bësschen tricky gewiescht. Wie vun Iech wëll mer d'Reegelen da bësse mol opdröselen oder de Leit bëssen opdröselen? Sicht Iech et aus. Bah, ech kann der bëssen erzielen. Et geet schonn u mat engem Format vu sou engem Match. Offiziell ass jo och 6 géint 6, dat wëssen och vill Leit net, wa se mol och ufänken. Wéi gesäit sou e Match aus vun den Ekippen hier? Wéi laang dauert esou e Match? Wéi sinn d'Konditioune fir sech unzemellen? Do gëtt et och wierklech eng eng ganz eng zwou Säite wou s de mol duerchknae muss fir d'Konditiounen ze liesen, An déi sinn natierlech op Däitsch, gell? Op Franséisch? Nee, déi sinn op Englesch. Do ass et ugaangen, well mir och hei an der Ekipp vläicht den een oder aner haten, deen Englesch e bësse Krämpes hat, hunn ech mech och dohinner gesat an ech hu se mol op Lëtzebuerg iwwersat, fir dat jiddwereen dat roueg eng Kéier duerchliesen. Déi gi just op Englesch geschriwwen, gouf eng Zäit laang och op déi aner Sprooche gemaach, mee da geet de Problem schonn u mam Iwwersetzen heiansdo. Verschidde Leit kënnen erëm déi Sprooch net an déi aner Sprooch net, dofir ass als Englesch just geholl ginn. An jo, wann s de keen Englesch gutt kanns, deen een oder aneren an der Ekipp hat bësse déi Problemer an dofir hunn ech se op Lëtzebuergesch fir eis iwwersat, fir dat jiddwereen um Courant war, wéi dat ofleeft. Jo, Englesch ass ja ass ja ass d'Weltsprooch schlechthin, dovun ofgesinn ass jo normal. Et ass jo net Franséisch, et ass net Spuenesch an och net Mandarin oder Chinesesch, gell? Well ech mengen, du kanns mat Google Translator alles, alles vun Englesch op eng aner Sprooch iwwersetzen, souguer Lëtzebuergesch. Wann och ëmmer dat gescheit erauskënnt, jo. Ja, dat, dat ass eng aner Geschicht. Ja. Ja, nee, mee awer, ähm, si dann eben de Format vun engem Match, ne? Ja. Das, das hefteg. Nee, ähm, do si Saachen zum Beispill bei Japan! Ech hunn den, den Anime-Series vun, äh, vun äh, Street Fighter gesinn. Japan! Und da automatisch doru missten denken. Ähm, do ass d'Saach do mat den äh, Zeeche gewiescht, mat den, mat de Special Scene a mat dem äh, Tag. Erkläers dat mol e bëssen, well déi, déi wou den de Video gesinn hunn, respektiv de Livestream, wou s du mer herno jo réischt erkläert hues, dass do eppes Klenges sech geännert huet. Maja, et ass eben esou Reegelen, déi kënnen och iwwer den Turnéier nach changéiert ginn, well et jo elo alles an de Kannerschong ass, wéi ech et ëmmer esou schéi soen, ginn nach ëmmer Changementer gemaach. An et war ufanks eben d'Grondreegel, dat nieft engem Lännerkürzel an dengem Numm däerf keen Zeechen dra sinn. Dovunner war ech och ëmmer ausgaangen. Gaangen an déi zweet Woch ass dat eben dunn entscheet ginn, datt dat net méi de Fall ass, dass de och kanns e Stär dra maachen, wéi Japan dat de Fall hat. An do ware mir halt e bëssen erféiert, well mir iwwerrascht waren, datt dat de Fall war, well du muss ebe soen, Lëtzebuerg hat ufanks och en eidele Stär dran, do hu mir deen extra erausgeholl gehat an duerno, well vill Leit sech opgereegt hu, se hätten awer gär e Stär, well se déi éischt Woch da laanscht Backe kruten, dowéinst wéinst dem Minuspunkt, hu se dat alt ëmgeännert, well se mat der Community zesummeschaffe wëllen. Ja, mee. An soss eben och, all Spiller muss säin Tag dran hunn, do hate mir och alt e klenge Feeler eng Kéier dran. Mee do mierks de eben, wéi dat Ganzt u Format soll unhuelen a wéi eng Richtung dat soll goe mat der Organisatioun. Ja, mee do, do soen ech awer éierlech, wat ass dann esou schlëmm, wann s de däin Tag dann änners an du hues kee Stär, kee Stär oder iergend ee Special Scene dobäi. Si wëll, et wëll jo, et soll jo professionell wierken, oder se wëllen professionell wierken. Ja, A ma do mengen war Aen eng wierkt dat Diskussioun komesch, wann s de wierklech. net Stär hues do. Et war wierklech eng Diskussioun, dat d'Leit sech beklot hunn, dat am Spill éischtens d'Nimm net ëmmer och ugewise gi korrekt. Dat ass och esou eng Diskussioun, well d'Spill heiansdo Krämpes dran huet duerch Connection, duerch. Iergendwelch Problemer an d'Leit éischter eng Differenz wëllen hunn. Mee ech soen awer och do éierlech, ech mengen, du gesäis elo de Replay grad, du gesäis e Fändelchen donieft der, du spills e Lännermatch, ass och esou eng Diskussioun, muss een déi wierklech maachen esou am Detail? Brauchs de iwwerhaapt och en Tag do? Kann een och eng Kéier uschwätzen. Dass, dass natierlech si probéieren do eppes en général opzesetzen, kënne Changementer kommen an am Nachhinein hunn se eben agesinn, dat awer kënnen Zeechen dertëscht sinn. Esou eng grouss Differenz ass dat net. Ech mengen, wann s du getraff gëss vun engem Item, ka kee soen, et war wéinst dem Zeechen senger Schold. Ma dach, ma dach, just dowéinst war et gewiescht. Oh, hal op. Bass awer elo kleng kar, du bass awer kleng karéiert gi, mäi léiwen Ale, so An och wann dat eegent Sinn ass, ass et scho. Dat ass et am schlëmmsten. Jo, mee dat heescht, si versichen awer trotzdeem e bësse méi an dat Professionellt eranzegoen a Richteg, jo. bréngen et awer nach net esou richteg fäerdeg, well et nämlech nach näischt richteg Offizielles ass, wou se wëlle maachen a se trauen sech net drun, oder wéi kann ech dat Muss ee bedenken, déi Leit, déi de World Cup organiséiert hunn, dat sinn och Leit aus der Community eben, déi vläicht och an Ekippe méi Ruff hunn oder esou an déi bekannt sinn, dat se organisatoresch eppes hikréien an Brauch alles seng Zäit, wéi gesot. Also, no wéi enge Reegele generell ginn déi Matcher gespillt? Dat heescht, do kann, do gëtt, ass dann decidéiert ginn, datt et op 150 CC gespillt gëtt. Wéi leeft dat mat de Strecken of, respektiv eben an déi aner Saachen, mäi léiwe Blackstar? Ah ja, dat kann hie maachen. Ok, jo, also bei de Strecken, do huet d'Team eng kleng Beratungsrunde wéi eng Streck gefuer gëtt. Natierlech däerf pro Match ëmmer nëmmen d'Streck eemol drukommen. Et gëtt eng exzeptionell Reegel, sollt een eng Zoufallstreck huelen an et gëtt déi nämmlecht, ass dat dann net gëlteg. Sollt een dogéint verstousse kritt een halt Minuspunkten. Ech mengen et sinn 20 Stéck wann eng Streck widderholl gëtt. A wéi gesot, et muss een natierlech kucken, Wéi eng Streck läit engem, wéi eng Streck kéint de Géigner e bëssen schweessen doen. Mee soss, jo, kann een bei de Strecke wielen, wat ee wëll. Also et gi keng Strecken, déi elo verbuede sinn ze wielen. Ok, dat heescht iergendwéi esou Bugs an Cheats benotzen, ech Gëtt et momentan net. Also dat war vläicht en Thema zu Zäite vu Mario Kart Wii. Jo, do ass dat wierklech och ëmmer iwwerpréift ginn. Do gouf et en plus Conditionals, dat heescht, wann s du Mario Kart Wii e Match gespillt hues, hues du kënnen op eng Conditional List fléien an hues ëmmer missen engem Admin weisen, wann s däi Spill ugemaach hues, fir kloer ze beweisen, du hacks net oder sou, well d'Leit eng Kéier opgefall si mat komesche Saachen, nennen ech mol einfach sou. Mat der Switch ass elo nach méi roueg, ech weess net, ass se scho mëttlerweil gehackt ginn? Also et ginn Cheater, ginn et, mee et ass elo net sou, datt op d'Strecken iergendwelch Feeler hunn. Äh, ja. So wéi de Skip bei der Vulkangrolle. Ja, äh, fréier. Genau, genau dorop wollt ech ja. drop hin. Ja, sou eppes gëtt et momentan net. Also. Op der op der 8 Deluxe eben net, mee op der Wii U, also op der Wii, also Mario Kart Wii hast wirklich äh, ja, do goufen divers Strecken, ja. ja. ginn ass. Do krus du als Beispill lo, wéi s du soos, Vulkangrollen, ech mengen et war minus 150 als Bestrofung, wann s du dat wierklech nach gerappt hues. Also do war schon äh, ja, du krus krut eng Ekipp minus 50 Punkte pro Spiller, deen de Glitch benotzt huet. Wat se domadder wollten erreechen, ass natierlech net hëlz, ne, wat logesch ass, fir dat awer e gewëssen äh, fairen Niveau bleift an och mam Gehacks, wéi gesot, ähm, gouf ëmmer d'Reegel, du solls ophuelen, wann s de Proof hues, solls hinnen dat weisen, mee op der Switch hu mer Gott sei Dank dee Problem nach net bis elo gehat, grad op deem Niveau, wou mer gespillt hunn. Hm. Ja, Wéi dann Zukunft ausgesäit, muss ee kucken. Vläit si mer op engem Joer sëtze mer erëm hei a mer reegen eis op doriwwer. Ja, mee Muss mat Nintendo schwätzen. Ech mengen, wann s schonn ee World Cup spills, ech mengen, dann benotz de och keng Hacks a keng Glitches. Ech mengen, esou esou vill Ehrgefill misst de awer hunn, fir dat Ganzt kënnen, nee, obwuel ech sinn och Kanner dobäi, wou dat eventuell spillen an e Retard Leit. Mee wéi gesot, ech, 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 Mark Wie war et wierklech, dat d'Leit do gebannt gi sinn zum Schluss, dat se wierklech gemengt hunn, do nach blöd ze hacken. Ech hunn déi Zeene matgemaach. Wann s du wierklech e Match spills an deem, also Mark Wie, an du muss dech all Kéiers d'Fro stellen, war dat do elo legit, also war dat wierklech normal déi Zeen, da weess de wéi dat Spill och gelidden huet a wéi aarmséileg et ginn ass mat der Zäit. Jo, mee wa mer awer elo mol einfach kucken, op der Wii U ass ass de Mario Kart 8 Deluxe jo och scho rauskomm. Oder Mario Kart 8, wat ass da elo extra un deem, ausser dass alles, ech weess net, DLCs als mat dobäi sinn an dass se virdrun net vläicht schonn esou Saachen un d'Rulle bruet hunn an dass dass vläicht elo mat der Switch eben den nächste Step gewiescht wär an dass se domadder hätte scho kéinten, ech weess net, eemol am Joer ee World Cup maachen a vill méi grouss amplaz just 12, dass dann 24 Teams oder vläicht souguer nach méi dobäi wär. Do muss ech wierklech soen, op der Wii U gouf et och schonn e World Cup, mee wierklech och hei am Land, soe mer esou, d'Spill war net gären ugesinn, och aus diverse Grënn, wou ech elo net wëll drop agoen. Mee si hunn et och probéiert, mee och do d'Zuele waren och souguer heiansdo nach méi kleng. An ech mengen, et seet jo awer genuch aus, wa mer elo d'Spill op der Switch hunn a mir hunn d'Spill nach ëmmer op der Wii U disponibel, mee se ginn awer carrément soen, et ass just nach op der Switch spillbar, Punkt. Ech mengen, do seet och e bëssen aus, wéi eng Richtung si elo wëllen do goen. An Versich sinn et ëmmer ginn. Mä grad wéi hunn se och an der Zäit probéiert, World Cups ze organiséieren. An do waren och eben och nach méi Schwieregkeete mat de Reegelen, wou se och Saache musse léieren. A wann s de éischt Kéier alles mëss, Vu Lëtzebuerg hier gekuckt ware mer déi Zäit net zu vill, déi do Interesse haten, well et och net méi vill Leit goufen, déi am Joer 2012, mengen ech, huet et e bëssen ugefaangen mat deene World Cup-Geschichten, do wollten da matspillen. Dat war och eng Zäit, do hu mir eis méi zréckgezu, well d'Spill war vun, ech mengen 2007 ass Mario Kart 4 erauskomm, wann ech mech do net ieren. Ja, ech mengen souguer 2006. Voilà. An ech mengen, wann s de da wierklech do 10 Joer Spill misst spillen, iergendwann eng Kéier kriss de awer och d'Flemm domadder an dat war bäi villen de Fall. An elo mat der Switch ass halt den Hype opkomm, och grad hei am Land, wou ech mer dann d'Häerz geholl hunn a gesot hunn, allez, mir probéieren et, mir mussen da kucken, wéi et sech elo virun entwéckelt. Mä jo, esou ass dat, ne. Dann ass dann ass eppes, ech mengen de World Cup meng ech hu mer domadder scho mol ofgeschloss. Ech mengen, oder huet ee vun Iech soss nach iergendeppes elo Spezielles driwwer ze ze froen oder ze soen oder generell eng Ausso, wou ech elo zum Beispill als Laie, wat déi esou Saache jo net mécht, eppes mat anzefügen? Ah jo, an do ass nach esou eppes, wien huet d'Ironie do net raushéieren mam Fliger op der op der Pist do? Dat ass HD Sound. Ah, okay, okay. Surround Sound. Ech fir deen Luxus. Nee, wéi gesot, ähm, Blackstar, Thema World Cup do, hues du nach iergendeppes do zu, zu soen oder ze doen? Ähm, also ze soen hunn ech vläicht nach, dee leeft jo nach ëmmer weiter, ne? Déi Länner, déi et gepackt hunn an d'Endronnen ze kommen, ginn natierlech och erëm gestreamt. Äh, dat kucke mer eis sécher nach eng Kéier un an dat ass zimmlech interessant. Äh, et war mega cool derbäi ze sinn natierlech. An äh, jo, falls et nach eng Kéier gemaach gëtt an Lëtzebuerg d'Chance huet matzemaachen, sinn ech derbäi. Cool. Mäi léiwen VSV Bendiqué. Jo, kann ech mech just uschléissen. Muss wierklech bedenken, mir waren eng vun 12 Ekippen. Mir hunn vläicht och vun de Resultater hier net konnte gewannen, mee alleng de Fait, datt mer konnten dobäi sinn, ech mengen, deen ass och fir mech perséinlech, geet dee mir och schonn duer. An muss ee kucken, wéi et elo sech entwéckelt mam Spill. Mee vu menger Säit aus och d'nächst Joer fir dobäi ze sinn, wisou net? An dann, ech mengen CL hunn hunn ech scho matkrut an dengen an denge Videoen, mäi léiwe Ben, ass bei Mario Kart tatsächlech net grad en Neuling. Et sinn verschidde Spiller vun Iech wou relativ gutt dobäi waren viru Joren nach, Ja, oder? muss ebe soen, Team Lëtzebuerg gëtt gëtt zënter 2007 an wou d'Mario Kart 8, also Mario Kart Wii och gouf zu deenen Zäite ware mer och gutt Mat der Saach dobäi, déi drëtt oder véiert Divisioun, déi mer an den Ligen do gepackt hu fir heiansdo matzespillen. Et hunn natierlech och eng Partie Leit opgehalen, mee wann ee bedenkt, datt mer elo mat der Switch erëm probéieren awer e bëssen do matzeschwätzen, brauch se eng Zäit, well mer hunn och vill nei Gesiichter elo mëttlerweil gewonn. Do kann och wierklech, ech kann e Beispill gi vun eiser Ekipp, déi mer elo och beim World Cup haten, et wäerten 3, 4 Leit sinn, déi nach dat Ganzt matgemaach haten. Mee wann wann ee lo d'Switch hëlt, ass duerch d'Switch eben den Hype, wat wat ech haassen dat Wuert Hype an engem Spill zesummen, awer an deem Fall ass ass et awer leider esou, ass do den Hype da méi grouss ginn mam neie Mario Kart oder mam neien ale Mario Kart oder hätten déi Leit souwisou dat gespillt? Wat ass do Är Meenung vun Äech zwee? Also ech denken, dass d'Leit et egal wéi gespillt hätten. Grousse Problem ass halt, dass vill Leit ëmmer dat Firehopping. der Wii U kritiséiert hunn. An dat war e groussen Aspekt, wou Nintendo sot, dat ass net méi dran. An ech meng, dat huet verschidde Spiller halt zréckbruecht, et mol erëm eng Kéier ze probéieren. Mee ech denken, egal wéi hätten d'Leit et getest. Also ech meng, mir haten och Leit an TL, déi hu gesot, se kafen sech guer net, haut besëtzen se et a spillen et gär. Sinn deemnächst och bei den CWen derbäi. Also ja, ech mengen. Ben, wéi gesäis du dat? Jo, et ass eben op der Wii U, et war e Spill, wat net richteg fäerdeg och war. Elo hu mer op der Switch e Spill, wat, denken ech, awer fäerdeg ass. Natierlech ginn och ëmmer Updates nach gemaach, mee alleng de Fait, dat se Updates elo duerchzéie mëttlerweil, berouegt verschidde Leit. A mir haten och elo virum World Cup nach ee rezent, wou se e bëssen d'Items gefixt hunn. Dat ass awer e Fait, wou vill Leit soen, op der Switch spillen se et éischter wéi op der Wii U. Also wann s de wierklech Kéints d'Fro am Fong stellen, ass nach ee vun eis deen Mario Kart 8 op der Wii U selwer spillt? Ech mengen do bass de séier fäerdeg. Dat ass scho méi Wii U. Kee méi. Also den de léiwe Blackstar huet jo gesot CV. Wat ass een CV? Jo een CV, e Curriculum vitae ass dat, gell? Jein. Dat villäicht och, mee dat hei ass de CW an steet fir Clan Wars. Ah, okay. An ech, ech mengen, dat, dat ass tatsächlech eppes, wou ech och elo nach wollt äh, drop hinkommen. Äh, Clan Wars, sou wéi ech dat matkrut hunn, dat sinn tatsächlech Matcher géint aner Ekippen aus anere Länner, wou der spillt, wou der iech dann a Forumen ähm, trefft a sot, ja okay, hues dann Loscht an Zäit ze spillen. Ongefähr esou? Genau. Richteg. Jo. wou s de halt 3 géint 3, 4 géint 4 oder 6 géint 6 kanns goen. Dat ass ëmmer esou méi, gëtt méi large gehalen. Offiziell eng Liga gëtt jo och, do ass et ëmmer strikt 5 géint 5 oder 6 géint 6, wann béid Ekippe sech eens sinn. Mee esou lafen d'CWs, Clan Wars, nennen mer se mol einfach esou, och of. Okay. An do sidd Dir och elo tatsächlech an der, an der Liga, wou elo, wat ass et, Lescht Woch opgaangen ass, oder wat war dat? Jo, voilà, déi ass den 9. elo ugaangen. Mir haten do eng Pre-Season virdrun an déi hate mer och scho matgespillt. A lo ass eben d'Season 1 vun der Mario Kart Universal League ugaangen. Do si sou an déi 40, 45 Ekippen erëm derbäi an mir sinn och erëm eng, quasi déi eenzeg aus Lëtzebuerg, déi do matspillen. Ok, dat heescht dat ass eng eng europäesch Liga, eng international Liga? Wéi International, och richteg. Ok, Moment, Dir sidd rëm eng vun deenen eenzegen oder déi eenzeg lëtzebuergesch Ekipp, wéi ass et? Déi eenzeg bis elo, also och vu Lëtzebuerg eenzel Spiller ass keen, nach kee Kënnege bekéint. Ok. Dat heescht, Dir sidd den eenzege Lëtzebuerger Club oder Ekipp vun, wat ass 40, 48, wat has de gesot? Ech mengen, et war 46 am. Oder vu 46 international. Jo. Jo, dat ass jo onwichteg. Brauch keen. Dat ass jo just Mario Kart. Mee dat ass jo awer E-Sport. Ja. Hm? Dir fannt den Doudel eraus. Ne? Ja. Ähm, an da, an, ech weess net, an ähm, ass dat och tatsächlech just iwwer äh, iwwer erëm déi Forum, iwwer d'Community ass, ass dat organiséiert ginn oder ass dat och ähm, eppes Offizielles vun Nintendo? Wéi oder wien huet dat organiséiert? Dat ass eben iwwer dat Forum och, wou déi Community sou zesummenhält. Äh, Nintendo selwer mécht dat offiziell net. An esou bilde sech eben d'Ekippe wéi d'TL, déi dann do um Forum aktiv sinn, en Topic och hunn, unschreifbar sinn an ouni Nintendo selwer, dat déi do vill involvéiert sinn, ass dat leider esou, jo. Also sou wéi ech dat da fannen, ass tatsächlech dann d'Nintendo Community, respektiv Nintendo Mario Kart Community ass tatsächlech dann eng wou Nintendo net brauch an deem Fall an d'Saachen alles selwer organiséiert an och grouss World Cups mécht respektiv eege Ligaen op d'Been stellt. Dat a mengen Aen ass dat jo awer eng Community wou soss keen aneren da brauch, wou dann vu sech aus selwer grouss an al genuch sinn fir Saachen ze organiséieren. Also sinn et jo keng Kanner wou dat spillen, also sinn et erwuesse Leit wou dat spillen. Jo genau. Moment, kenger anerer Community hunn ech dat bis elo gehat oder hunn ech dat hunn ech bis elo esou héieren. Do, do kräischen se mer allegueren. Do kräischen se mer hei, mir Du hues einfach duerchgeholl, wann s du hei am Land Mario Kart och sees, do kriss de oft gesot, Kannerspill a sou. Dat ass leider esou. Wann s dat do duerch de Kapp goe léiss, datt do eng individuell Liga och alles gebilt gëtt mat enger, mat engem Staff hannendrun, och wéi de World Cup, do sinn och genuch Leit, déi dat handelen, Streameren, alles, déi ganz Organisatioun. Dat geet och ouni Nintendo, wéi gesot. Moie Master Zen. Sot mer eng Kéier allen zwou Moie Master Zen. Bonjour. Moin. Also, ähm, ja mee dat heescht, ähm, wann ech elo tatsächlech ebe just vu vun enger Community gi mer mol op déi aner eriwwer, gell? Ähm, wéi ass dat da mat Smash? Dir, dir ähm, interesséiert jo och fir Nintendo, Nintendo geet zu Smash. Leeft dat selwecht bei dir Community of oder ass do tatsächlech vun Nintendo déi vläicht e bësse méi ënnerstëtzt, well se op enger Fighting Experience oder wat war et, op engem Fighting Déngen eng Kéier do waren? Boah, ech denken esou Nintendo-Turnéieren, offizielle vu Smash, do si mer léiwer roueg, déi sinn net gären ugesinn. Ja, ech denken, dass déi Community einfach vill méi wäit wéi si dinn. Also si huet sech vill méi schnell, vill méi wäit entwéckelt an sinn elo halt vill méi wäit an der ganzer Turnéierzeen. Jo, jo, mee awer war do tatsächlech eng Community hannendrun, wou dat alles sou. Jo, natierlech. Okay, also, dat, dat huet alles mat enger Community ugefaangen an iergendwann huet halt ee gesot, hey, ech hunn d'Méiglechkeet eng LAN ze organiséieren, komm mir maachen dat mol. Ech mengen, alles fänkt kleng un an ech denken, dass Smash sech sou halt och entwéckelt huet. Dat heescht, wa mer dann dann déi zwee lo vergläichen, dat heescht Mario Kart ass aktuell dat, wat Smash fréier mol war. Vun der Community hier oder net? Oder war ech do Theoretesch falsch? kéint een dat sou soen, mee Mario Kart huet halt vläicht en anert Zil, wëllen halt vläicht méi am Internet present sinn an net sou grouss op der Showbühn. Ech mengen, do weess de Ben Kann ech vläicht eben méi och ze soen. zielen. Jo, et ass, et huet scho säi gudde Grond, dat dee World Cup och online ofgehale gëtt, well se wëllen domat awer erméiglechen, dat méi Leit zesumme sinn, also zesumme spillen. An bedenk einfach sou Smash Eenzelspiller géint eng Mario Kart Ekipp, déi 49 Leit muss hunn, fir déi ze deplacéieren alles, gleef mer, dat ass och net sou sou einfach. An duerfir ass dat eben elo déi bescht Solutioun, fir dat online ofzehalen. Et geet jo och komescherweis, ne, wat bei Smash oft kritiséiert gëtt, dat den online schwiereg wier am eent fir eent, wou ech mech nach ëmmer haut d'Fro stellen, wéi kann et nëmme sinn, ne, wa mir do zu 12 Leit an engem Raum fueren an et klappt alles. Also dat heescht, wann een dat esou kuckt, dann war tatsächlech oder ass Smash, dat heescht d'Alpha oder oder d'Beta vun deem Ganzen, wéi dat ka virugoen mam E-Sport, wat Nintendo ugeet. Wéi gesot, mir kommen do nach bëssen drop zeréck, do ass nämlech nach eppes aneschters nach op ass. An dat heescht, si bereeten da lues lues eben de Wee fir Mario Kart, dass eben Nintendo gesäit an d'Community gesäit, okay, mir kënnen dat da esou herno handelen, oder? Jo, wann Nintendo do géif eng Kéier och zoustëmmen an dee Wee matgoen, da wär et scho vill méi einfach, gleef Jo, mer et. dat géif besonnesch d'Organisatioun vereinfachen, wann Nintendo mat op den Zuch spréngt. Mee Nintendo huet Okay. en anert Spill halt am Aen. Genau, an dorop mengen ech komme mer elo. Si wollten eigentlech just kuerz driwwer diskutéieren, mee dat ass an der Rei. Ech mengen, dass jo den Hype ass jo do. Hefteg. Coming soon. Ja, dat dat war vum vum 1.5 oder ja. Season Season Update. Ähm, mir schwä mir, mir schwätzen Spill vun dem recyclen. dem brutalen Ego-Shooter, wou Nintendo rausbruet huet, wou d'Leit wierklech ëmbruet sinn. Wierklech brutal, dass nëmmen nach Sprëtzen eng wär Faarf do. Ja. Den neien Trailer, ech hunn dir mengt net geschéckt, mee do ass an der Realitéit kënnt d'Faarf och do aus den Konsole raus. Also si ginn do e Wee, wa mir dat zu Koplescht herno hunn, ech herno sinn ech net méi do fir ofzeriichten an opzebotzen, Eric. Ech mengen do stousse mer zou. Ja. Nee, mir schwätzen tatsächlech vu Splatoon, wou tatsächlech eng, ech weess net, eng ongesond Natur vun Nintendo op eSports geluet ginn ass, fannen ech. Se ginn dem Spill mol keng richteg Zäit sech iergwéi ze entwéckelen. Nintendo huet keng, wéi soll ech soen, keng Erfahrung wat elo richteg kompetitiven eSports ugeet. Gi mer einfach mol tatsächlech déi Saach beim Numm nennen, E-Sport an an deenen Aen, dat heescht, dat heescht wann de elo Team Teamshooter hëls, dat ass da Call, dat dat wäert dann zum Beispill Call of Duty, Battlefield, du hues e Counter Strike, wat hues de nach dann alles, du hues Dota, du hues League of Legends an alleguer esou weider, wat wat jo wat jo Shooter respektiv E-Sport sinn. An do ass Nintendo wou tatsächlech mat engem Been sech eraschmäisst, Wat dann Splatoon ugeet, do sinn der Leit, Moment, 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 Blizzard, Blizzard mat Overwatch. Blizzard lees de do eraus wann ech gelift, well wann s du kleng Këndche mat Blizzard kënns, Battle.net wat dat wat der elo kennt, ech mengen dat gëtt scho bal 20 Joer, wou d'Leit zesumme siche gaang si fir géineen ze spillen a mat Arena an hei an do mat World of Warcraft. An do ass tatsächlech de Problem, ech sinn der Meenung, ech weess net, eng vun engem Video vun Äerch zwee wou ech gesinn hunn, deem hunn ech och zougestëmmt, ech fannen et cool, dass en neie Splatoon erauskënnt, et ass awer eng recycelt Versioun an menger Meenung no si pushen vill ze vill op den E-Sport amplaz mol een zwee Joer dat bëssen esou flowe flowe loossen a liicht ze ënnerstëtzen, maachen si tatsächlech en extreme Push drop. Ass dat schlecht? Ass dat gutt? Eng Äntwert vun Äerch zwee. Also wëlls du ufänken? Jo, soss soen ech et eben. Si mat Splatoon 1, ech betounen einfach eent, hu se dat do genau gemaach, wat s de am Fong elo gesot hues, dat se d'Spill ufanks casual gelooss hunn, mat Splatfester alles inside, an dann no een, zwee Joer si se dann dozou komm, hey, mir maachen elo emol en E-Sport-Turnéier, wou mir awer kritiséiert hunn, si dann net bëssen ze spéit dofir, Kanner, ne, well vill Leit haten d'Spill och ofgeschloss. Ass eng Diskussioun, méchs de et direkt oder méchs net direkt an vue dass Nintendo och wierklech E-Sport-méisseg do net vill Erfahrung huet, musse se nach hire Wee fannen. Ob elo Splatoon 2 de richtege Wee geet oder net, dat gesi mer elo wann et erauskënnt. Ech, jo, also Splatoon 1 war definitiv direkt geplangt E-Sport ze ginn, mee Nintendo weess halt net wat en E-Sport-Spill brauch. Besonnesch kritiséieren ech u Splatoon 1, wat lo verbessert ginn ass, ass deen Zuschauermodus, dass een mol endlech kann aus Commentator e Match verfolgen ouni engem säi Screen ofzefilmen oder sou. Splatoon 1 ass halt direkt a Japan gepusht ginn, hei décken E-Sport, direkt ee Milliounen Yen Turnéier an sou. An jo, hei an Europa ass et vill ze spéit komm. D'ESL koum am leschte Joer, wou Splatoon nach iergendwéi en Numm hat. 2016 war dat, jo. Genau, an elo sti mer scho virum zweeten Deel. Ech denken, dee gëtt méi schnell an d'ESL opgeholl. Mee ech denken, dass Splatoon 2, jo, Nintendo huet bësse geléiert, mengen ech, mat Splatoon 1 an Splatoon 2 kéint bësse besser ginn. Ob et perfekt ass, ech gleewen éierlech gesot nach net. Also do ginn et nach aner Fakten, déi en E-Sport-Spill vläicht ausmaache mussen. Okay. Nee, nee, well ech weess net, ech mengen, ech hunn ee vun deene beschte Beispiller genannt, wou ech konnt nennen, Blizzard. Gëtt jo ëmmer schlecht iwwer Blizzard geschwat, mee awer wat E-Sport ugeet a wat allgemeng déi Plattformen ugeet, wou se bis elo haten, Et ass en Duerchbroch gewiescht. Overwatch ass am Ufank kritiséiert ginn, jo et ginn gëtt Filmer vun Overwatch, gëtt Merch vun Overwatch, gëtt gëtt praktesch alles vun Overwatch, kënnt een neie Charakter eraus, yeah cool, da ass en Hype do. An ech sinn der Meenung, Nintendo wëll dat selwecht och esou bréngen Mat hirem Splatoon awer hat se do vläicht, dofir misst een ee komplett neie Splatoon bréngen, net einfach eng nei Uertschaft, vläicht mat engem Splatfest, mengt ech, wou elo dëse Weekend ass, oder leien ech elo falsch? Jo, also en neie Splatoon mat vill méi Iddien wär net schlecht gewiescht, mee dat heiten ass halt wéi gesot eng, wéi kann een et nennen, eng eng nei Season déi elo ugeet. Zwar ass et en neit Spill, ne, wat bësse blöd ass, mee et ass e riesen Update an ech denken, et ass ok sou. Ok. Ben, wéi gesäis du dat? Muss een ëmmer soen, et ass och eng nei Konsol, d'Wii U vergiesse mer och emol léiwer vun Nintendo aus. Oh, déi existéiert? Wat ass dat scho méi? Muss een, et ass de grousse Problem dat, wann si elo d'Wii U och virugefuer hätten, häss de vläicht och just en Update krut. Ech mengen, da giff den Eric mer zoustëmmen, dat se net Splatoon 2 direkt erauskoum. Domat. Mir sinn eben elo eppes gesicht fir op der Switch erauszebréngen, se hoffe grad mam ja, Portable Modus do nach méi ze pushen a grad mat den LANen. Ech mengen wann dat richteg alles klappt, dann gëtt et interessant mat där Konsol. Also dat heescht dann ass tatsächlech den de Splatoon wou Mä wou dann Nintendo de Fouss dra setzt, wierklech, oder schonn dran huet. Offiziell, jo. Genau, fir E-Sport. An deementsprechend hunn dann och aner Spiller, wéi zum Beispill de Mario Kart an de Smash, d'Problemer geléist krut oder vläicht méi einfach krut, fir och an de kompetitiven E-Sport eranzekommen. Dat ass eng Entwécklung, do muss ee wierklech gespaant et verfolgen. Ja, ja. Et hänkt halt ëmmer nach vun der Community of, ob d'Spill aus competitive. Uge uge wéi seet een halt als competitive ugeholl gëtt ugeholl gëtt ja oder net. Wat ech ebe ka soen ass, d'Communities déi spillen och d'Spill virun, egal ob et offiziell als E-Sport definéiert gëtt oder net. Ech mengen dat kann Niek och zoustëmmen. Dat ass hinnen egal ob do elo E-Sport drop steet oder ja. ob et eben an hirer Community Turnéieren organiséiert gi wou se sech kënnen challengen d'ganzen Zäit, well et ass dat wat hinnen am wichtegsten ass ne. An ech weess net, do, do, do soen ech, ech, ech kucken bei Iech jo regelméisseg de Ären, Äre Splatoon. Do ass och nach de Ben, wou aktuell de Remastered huet an och bëssen nach méi Infoen iwwer Splatoon huet, iwwer dat Ganzt et cetera pp. An do ass mer opgefall, dat gesäit esou einfach aus, pff, dat ass jo näischt méi einfach wéi Splatoon ze spillen, awer dann, dann gesäit ee mol, Hm, hie spréngt dann, een trëfft da genau säin Dénge, d'Kant wou en säin, seng Faarf higeheit huet. Splatoon, muss een wëssen, geet net drëm d'Leit ze killen, wat d'Leit da mengen, et geet just ëm d'Faarf ze verdeelen a mat der Faarf ze spillen. Rankommen, rofgoen, respektiv Faarf erëm opfëllen, respektiv wann s de mann low, low life hues, gees de erof. Ech mengen, et gëtt däi Liewen och méi schnell erëm opgefëllt. An och wann s de elo de Story Mode spills, wou s de dann Fläschen hues, wou s de alles erkläert kriss an hei an do. Et ass bësse méi schwéier wéi d'Leit mengen an do sinn ech der Meenung, wann s de elo zum Beispill e Battlefield spills oder e Call of Duty, do spillen d'Leit direkt automatesch den, soe mer et elo, de Multiplayer. Do brauchs de mol keen Tutorial eng Kéier ze gemaach ze hunn. Mee bei Splatoon sinn ech der Meenung, muss de den Tutorial oder d'Story gespillt hunn, fir dass de d'Mechaniken alleguer kanns erauskréien oder erausfannen, oder leien ech elo falsch? Nee, also fir mam Spill waarm ze ginn, roden ech jidderengem un de Storymodus duerchzespillen, well dat ass e gudden Opwiermtraining fir divers Mechanike kennenzeléieren. Spéider, wann een da competitive spillt, léiert een dann natierlech nach vill méi Profitricker kennen, mee d'Basis kritt een halt an der Campagne bäibruecht. Ok, well ech weess net, do sinn jo och verschidden Challengen hu se jo. Ech mengen eng, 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 eng Challenge wou mer am Kapp bliwwen ass, wou de Ben elo gesot huet, leschten, leschten oder virleschte Video wou gemaach huet, däi Reservoir vun denger Faarf ass begrenzt an du hues onsiichtbar Bléck an du muss driwwer kommen an du kanns en net méi opfëllen, wou ech mer denken esou, Jo. Hä? Do fluchs de dir ech wann dat muss spille gleef mer also dat ass net sou einfach. Ass dat tatsächlech dann eben just reng Schikan oder eben dass d'Leit eben besser ginn ass oder oder wéi sollten déi Challengen dann do geduet gi sinn? Bah ech probéiere mech ëmmer an de Kapp vun Nintendo do ze versetzen an ech denken ëmmer et ass fir d'Leit Schäiss ze dinn, mee du kanns eppes dorauser léieren, also et wäert schonn hir gutt Grënn hunn dat se d'Leit wëllen domadder pushen. An d'Leit sollen och dee Gedanke virufueren, wéi kompetitiv dat kéint sech entwéckelen. Well wat ass de Message vum Ganzen? Ech mengen, dat kanns de och selwer der denken, wat se wëllen domadder erreechen, mat enger Limitatioun vu Faarf op eng Kéier anzeféieren. Jo, jo, wann s de an engem Mac bass an du hues keng Faarf méi an du hues keng Fläsch méi. Jo, da stees de do, ne? Jo, dat ass esou. Mee lo mol éierlech, déi Splatfesten, ass dat, hunn ech aus iergendengem, aus engem Let's Play raushéieren, jo dann ass den, wat ass et, jo dann heescht et dann Nordpol géint Südpol an dann heescht et hei géint do, dann heescht Cola géint Limonad an esou weider. Ass dat net bëssen esou, Eric? Splatfester sinn eppes wat ech net gutt fannen, well d'Ideeën halt schnell aus sinn. Wéi gesot, Nordpol géint Südpol, domat fänks de näischt un. Cool war halt Pokémon Rout géint Pokémon Blo. Jo, mee et ass halt och dann ee Modus an du kanns nëmmen dee spillen. Also ech si kee Fan vun de Splatfester. Ech si gespaant, wéi se dat elo. Dach, a Splatoon 2 ass et cool, well s de mat denge Kolleege wéinst spille kanns. Dat war nämlech de Problem, du hues ëmmer nëmmen alleng misste spillen. Kanns de e Squad opbauen an dann tatsächlech dat Splatfest mol zesumme spillen an zesummen ëm den äh, Sieg do kämpfen. Äh, muss ee kucken, okay. wéi dat weitergeet. Mee vun der Wii U-Versioun sinn ech äh, net begeeschtert. Also d'Splatfester brauch ech net. okay. Dann ähm, ginn ech lo mol, äh, ech weess, dass ech lo tatsächlech de Fanger an eng Wonn raleeën, wat, wat dat ugeet, wa mer mat Splatoon schwätzen. Mir hat jo beim Cheate geschwat vu Mario Kart. Wéi ass dat bei Splatoon? Ee vun Äech, wann ech glift, ass dat machbar? Jo, bei Splatoon kann een och cheaten, et ginn och divers Hacks. Ee ganz gehaassten Hack ass natierlech, wann ee seng Perks, ähm. Jo esou astellt wéi een halt wëllt. Perks sinn halt un denge Kleeder divers Effekter, et kann ee bis zu 4 Effekter drop hunn an déi kann een natierlech mat engem Hack esou verännere wéi ee wëll. Do ass dat en nämmlecht Thema wéi mat de Pokémon déi s de breeds, déi kanns de jo och erhacken mat dengen IVs an dann heescht dat halt, dat ass en Timesaver. Bei Splatoon ass et esou ähnlech, also Do ginn et halt erlaabtener an et ginn Hacks déi sinn net normal an dat ass einfach ze vill OP. Eng richteg Kontroll huet een natierlech net wierklech, du muss dann halt op d'Wikipedia-Säiten zréckgräifen an ob déi alles richteg notéiert hunn, weess een halt leider net. Jo, jo, mee kuck emol, an deem Fall kann een deen a mengen Aen, esou engem Hack zum Beispill wéi Kleeder, Wierklech komplett direkt aus dem Wee goen. Du fänks un mat engem Charakter deen huet maximal dee Stat, maximal dee Stat, maximal dee Stat, Punkt, fäerdeg. Sou hunn se op de LANen och hantéiert, datt se do Kleeder un haten, déi wann s de normal keefs, soss keng aner Wäerter haten. Genau. Wat een och nach dozou muss soen. Wéi mat Splatoon entwéckelt gëtt. A Splatoon 2 ass dat Thema och vum Dësch, well do ass et net méi en Zoufallsgenerator dee wielt wat s de kriss, mee du gëss souvill Muschelen aus fir dann deen Perk ze kafen. Also do kanns deng Kleeder schon festleeën was de hues a was net. Déi Ja. déi Hackerhëllef ass halt da lo ginn. Jo, jo, mee kuck emol, dann ass jo awer onfair fir déi Leit wou grad ufänken an déi wou grad, ech weess net, wou scho permanent am gaange sinn. Ja, ja, mee hei ass jo vun Ufank un derbäi, du keefs däi Kleed an dann Klaaks de drop was de wëlls. Fréier wor et sou dass de Kleed kaf hues an dann muss de mat engem Roulette halt dat richtegt rausdréinen an dat ass Ah, halt okay, ja. quasi onméiglech dräimol dat gläicht ze hunn fir de beschte Wäert ze kréien. Et kann nëmme besser ginn wéi et deemools war, géif ech dann dozou Ja, soen. also dat gëtt Sou och wéi dat elo erkläert definitiv ginn besser ass, ja. elo. Dat heescht, dann huelen si dann och d'Méiglechkeet raus fir ze hacken, andeems si d'Optioun direkt draginn, wat dann e bësse méi Crédibilitéit bei hirem Spill respektiv bei hirem E-Sport-Shooter dann do ragëtt, Jo, oder? wéi gesot, sou Saache wéi onverwundbar sinn oder iergendwéi Jump to Moon, dat kënnt iergendwann ëmmer an all Spill dran. Also dat wäert een net vermeide kënnen, mee Jo, wat hei? Bei esou Saachen, wann d'Leit esou Saache benotzen, do sinn ech der Meenung, du kriss däin Account fir Splatoon, gell, ze spillen, e Liewe laang gespoart. Wann s du elo, wann s du elo op engem professionellen Turnéier matmëss oder an enger Liga an hei an do, du gees een onfaire Virdeel huelen. Wallhacks an Aimbot ass, ass the same shit, sorry, mee et ass awer esou. An do sinn ech der Meenung, wann s de wëlls wierklech eng Crédibilitéit opbauen als Nintendo respektiv wou d'Saachen dann eben organiséiert, da muss se knallhart duerchgoen, jo mee ech wollt awer just eemol probéieren, ech wosst awer net dass dat esou funktionéiert. Nee, du bass grad aus, bass e Fürz, du bass grad erauskomm, du kenns dat Spill net. Oh dach, ech sinn awer op Plaz 3 vun der ganzer wäiter Welt gewiescht deemools an elo A lo sinn ech awer nëmmen nach Plaz 1250. Firwat? Jo, well ech meng Hex net méi ka benotzen. Firwat waars du esou gutt gewiescht? Hm? Also ech denken Nintendo wäert do och méi streng ginn, well se et jo op eSport pushe wëllen. A Smash konnt ee scho gebannt ginn fir divers Stonnen oder Deeg an ech denken dass dat bei Splatoon 2 och de Fall wäert sinn, falls een erwëscht gëtt während een hackt. Jo, mee do, do, do soen ech éierlech, do einfach mat puer Stonnen, nee. Wann s du wierklech, wierklech wëssentlech op denger, op denger Manä, op denger Konsol oder op denger Wii U oder wéi ëmmer, gell, e Programm drop hues, wat net erlaabt ass, gell, Jo. da gëss, gell, ass däin Account fir dat Spill e Liewe laang gebannt. Jo, jo, Punkt, fäerdeg. dat, dat wier déi richteg Entscheedung, dat Dat stëmmt. heescht, dann, Dann däerfs du elo zum Beispill dann bei kengen bei kengen offiziellen Turnéiere matmaachen, a kenge Liga matmaachen. Du däerfs mat denge Kollege spillen, kee Problem, du däerfs awer do net méi matmaachen. A wann dat géif gesché wann dat géif geschéien, da sinn ech iwwerzeegt, am Ufank kriss jo déi kleng Kanner, jo mee kuck emol, hien huet awer, hien, ech däerf net. Da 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 bass de déi kleng Kanner méi schnell lass an dann sinn ech der Meenung, dann huet Nintendo och méi eng erwuesse Base a kënnt, ok do kann ech matmaachen, do sinn ech sinn ech sécher, wann een tatsächlech eppes benotzt, gëtt e gebannt an dee spillt ni ni méi mat eis. Oder wéi gesäis du dat, Ben? Dat. dee richtege Wee, mee ech kann och soen, Splatoon 1 huet en och do elo op Glanz gesinn, do souzen och keng kleng Kanner méi, déi do Ja, gespillt hunn. okay, op Dat ass dat, wat ech Lanz da ass et soen. jo eppes anescht, ne? Op Lanz spills du jo net op denger Konsol. Mee online ass natierlech, ka jiddwereen ëmmer spillen, a Splatoon ass awer e Spill, wat och eng Altersgrenz nach huet fir Shooter, déi zimlech Niddreg ass. generéis ass, voilà. An Muss een halt kucken wéi dat sech online verhält, mee op de LANen do weess ech elo scho kloer dat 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 do ass, do fënns du keng kleng Kanner. Awer jo dann weess et och net méi. Jo mee Mir haten jo e Beispill vun deenen Top-Ekippen aus der ESL, déi ware jo op Los Angeles op d'E3 gaang fir do en Turnéier ze spillen. Et waren awer keng Kanner, also et waren schonn Et waren zwou europäesch Ekippe, oder? Nee, eng, eng. Eng europäesch, da vun all Kontinent. Rising Moon, ja. Ja. Déi sinn och méi al wéi mir alleguerte quasi. Ja, dach, awer wierklech, ja. Jo, ech weess net, wat se nach kéinte maachen, mee dat ass, wann s de dat esou matmëss, da da weis, dass de de gréisste Loser ass. Si maachen den Hyper Losers Cup, gell? An Hyper Losers Liga, fetter Loser, do däerfe just Leit matmaachen, wou Cheats benotzen. Dann wäerten se ënnert sech, ka kee soen, jo mee, jo mee dat wosst ech awer net, ech kann awer net méi spillen. Dach hei, du kanns et eben spillen an du outs dech selwer als Loser, als Verléierer, dass just spille kanns, wann s de Saache benotz. Domadder werden d'Leit gedemütegt, gleeft mer et. Wann s du dech dann umells fir Cup, ja cool, ech kann do matmaachen, ah ok, du gees eriwwer an dee Gesch an dee gesäit, ja mee firwat sinn ech an deem, dat ass ee ganz spezielle Cup, extra nëmme fir Iech, jo mee hie benotzt dat do jo awer och. Et si verschidden Déngen, et si verschidden, wat ass et, wat ass et, Spillerhiersteller, déi maachen dat, déi stiechen d'Leit wou Cheats benotzen, just mat déi zesummen Cheats benotzen. Dat ass genial ass dat. Muss ee wéi gesot kucken, wéi et elo mat Splatoon 2 ass. Ech hoffen, datt elo net erëm déi Diskussioun uginn. Ech mengen, du gesäis och mat Mario Kart, Mario Kart de Beispill, Mario Kart Wii par rapport zu Mario Kart 8 Deluxe, wéi ech virdrun eng Kéier erzielt hunn. Do has de eben déi Conditionals an mat Mario Kart 8 Deluxe momentan keng Problemer. Esou, et wär emol ze hoffen, datt mer dann op endlech emol op eng Basis kéimen, déi esou giff bleiwen. Jo mee eppes eppes verstinn ech elo net. Et si wierklech bei bei deene meeschte Spiller oder E-Sport kompetitiv Spiller an zemools bei Nintendo wou d'Leit ëmmer kräischen. Bei Nintendo hunn ech dat respektiv bei Mario Kart hunn ech dat bis elo esou nach net gehat, ebe just wann d'Leit dann ufänken, jo kuck mol déi sinn awer ëmmer läichen, ah dat ass ëmmer dat wou kënnt, ech kréien ëmmer dat doten. Jo ok dat ass jo dat ass eben random Déngen. Mee awer baussen, ech héieren selten dass d'Leit do méi sou whinereg sinn wat Mario Kart ugeet. Oder hunn ech dat iergendwéi lo falsch Ech, also et interpretéiert? ass vu baussen hier ass et wierklech och e Spill, domadder gi Frëndschaften zerstéiert, do schwätzt een da méi driwwer wa mer eierlech sinn, ne? Géif ech mol einfach esou stoe loossen am Raum déi Ausso dann, ne? Ech si mat Mario Kart grouss gi mam Originalen. Ech hunn eng Hand voll Frënn, awer nëmme déi vu fréier. Du hues awer och bestëmmt vill verluer wéi ech dech kennen, ne? Sou gutt wéi s du am Spill bass, geet schon um Gaming Café und si Leit, déi wëlle schon ëmmer mat der spillen. Nee, ja, dat ass ëmmer Problem. Mee dat, mee dat ass eng aner Saach. So, einfach zum einfachsten. An ech spille schlecht, gleeft mer et. Blinde Smiley. Nee, mee awer, ähm, ja, wéi gesäis du dat dann? Dass se, dass se manner whinereg sinn wéi pa, wéi aner äh, Saache vun Nintendo. Wéi gesäis du dat? Ben. Schwéier ze soen, et ass eben ëmmer d'Attitude vun de Leit ze huelen, wat wéi Spill se eescht huelen a wéi se et net eescht huelen. An wéi s du et sees, wann ech och bei bei eiser Ekipp heiansdo kucken, ech sinn ëmmer iwwerrascht, wéi se dat esou seriö kënnen huelen, grad Mario Kart. Ech hunn do vu mengem Charakter sinn ech scho méi roueg. Natierlech, du hues ëmmer Passagen, do do gees de Kapp am léifsten der ofrappen, wann dat virkënnt. Et ass e Chaos-Spill, et muss ee mam Chaos eens ginn oder et léisst een et lafen. Jo, jo, d'Balance bei Wat Mario laacht dir Kart. zwee dann? Richtig. Nee, nee, nee. Mee d'Balance bei Mario Kart ass jo tatsächlech de Chaos, wou dat ausmécht, genau wéi bei Smash. Mee wéi gesot, et ass tatsächlech eben d'Balance, wou dat esou ausmécht, sinn ech mol, sinn ech mol der Meenung. Jo, a wéi gesot, ech mengen den E-Sports mat mat Splatoon mengt ech hu mer elo do och nach bëssen raus rausgekëddelt, wat och der Nintendo alles ka maachen. Wéi leeft dann aktuell do elo weider mat ärer mat der Liga wou der elo do dra sidd, respektiv ech hunn jo matkrutt, datt der jo reegelméisseg jo trainéiert mat engem anere Clan oder mat zwee anere Clans? Maja, mir elo ugefong eben mat zwou Ekippen do eppes ze verhandelen, dat mer zwee Deeg an der Woch eis eng Kéier dohinner sëtzen an eng Stënnche mat hinne spillen. An deen offizielle Match ass ëmmer sonndes owes um 9, ausser dee gëtt vläit geréckelt, well béid Ekippe sech am Viraus drop eenegen. Mee esou gesäit elo eis Woch déi nächst Zäit ëmmer aus, wat Mario Kart 8 Deluxe ugeet. Dat heescht, Dir sidd dann iergendwéi voll dran involvéiert an Dir sidd hoffnungslos beschäftegt? Gesäit sou aus. Esou soll et eigentlech sinn. Ok, mee awer, mee awer wéi geet een domadder ëm oder wat kënnt Dir de Leit empfeelen, wann ee seet, jo mee déi Streck do, boah, déi, déi kann ech awer guer net fueren. Sot Der deem, jo mee konzentréier dech op déi wou s de gutt fuere kanns oder nee, probéier déi awer trotzdem mol eng Kéier ze fueren? Jo, also et ginn natierlech Strecken, déi si fir däi Genre, wéi s de fiers, net gëeegent. Et soll een am beschte méi Strecken hunn, déi ee gutt fuere kann, wéi schlecht. Schlecht Strecke si vläicht zwou, dräi. An jo, wéi gesot, et sollt een awer trotzdem all Streck e bësse beherrsche an e bësse variabel sinn. Situatioun maachen, jo, an net do säi Ganzt Liewe laang ronderëm säuselen, jo mee déi Streck hei an déi Streck do, Ja, da gëtt mam Spill onglécklech. Ech mengen, wéi mer jo awer gëschter scho e bëssen driwwer diskutéiert hunn, meng Meenung wär, oder esou géif ech maachen, eben déi, déi puer Strecken, wou ech ebe guer net gutt fuere kann oder wou ech wierklech haassen op den Doud, déi géif ech da grad awer fueren, fir wann se soll mol eng Kéier kommen, datt ech se awer fuere kann. Ech weess net, déi Streck wou der läit, jo ok, déi déi fiert se mat Aen zou an du muss just hoffen, dass dech keng Schildkröt trëfft oder een ee Pilz huet. Ech mengen du hues dat mengt ech d'Ideallinn schonn am Blutt an och d'Ofkierzung wou s de hues. Awer déi wou s de net kanns, déi solls de awer grad trainéieren. Wéi gesot, dat ass dat ass esou wéi wéi ech denken, du wëlls jo awer och weiderkommen, du wëlls dech jo verbesseren. Ganz richteg, ass eben just, muss een ëmmer soen, et ass och en Hobbyspill fir eis, just du kanns keen dozou forcéieren, wann d'Leit et net wëlle maachen, dann ass et eben esou. Mee idealerweis wär et wierklech, d'Leit sëtzen sech dohinner, befaasse sech mam Problem, spillen déi Streck an dann ass de Problem geléist. Mee wéi s de jo an eise Video gesinn hues, leider Gottes geet dat awer net esou gutt, ne? Dierft ech dat da lo esou soen? Déi Leit wou dann ufänken ze whinen, ze whinen, egal a wéi engem Spill et elo ass, sief et elo Mario Kart oder World of Warcraft, wat ech zum Beispill spillen, oder Minecraft oder iergendeppes, déi Leit wou dann ufänke mat whinen, jo mee dat heite funktionéiert net, dat dote funktionéiert net, ech spillen dat dote souwisou net, well et ass, déi sollen einfach mol de Mond halen an sech hannendru klemmen a kucken, datt se besser ginn op deene Passagen wou se schlecht sinn. Wär hinnen unzeroden, jo. Ma ok, nee, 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 well et ass logesch, du bass jo ee Mënsch, et gëtt jo ëmmer gesot, wann s du ee Spill spills, sief et iergendee Spill, sich der een aus, gell, lo Punkt, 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 setz däi Spill drënner. Wann s du dat elo méi wéi 3 Stonnen an der Woch spills, du bass süchteg no deem Spill. Mä léif Dammen an Hären, Ministeren a Besserwësser a Guttmënschen, déi Der alleguer sidd, do wëllt ech Iech eppes elo mol erklären. Du hues en neit Spill, sief et Mario Kart, sief et Splatoon, sief et Smash, sief et World of Warcraft, en neien DLC wou erauskënnt, oder Punkt, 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 däi Spill wou s de elo wëlls do afügen. Du spills en neit Spill oder en neien DLC oder du versichs an e Spill eranzespillen. Du versichs besser ze ginn, Dowéinst muss du dat Spill spillen. A wann de iwwer iwwer eng Zäitraum vun engem Mount oder 6 Wochen oder 6 Méint, wann s de dat da lo all Dag 3, 4, 5 Stonnen Dag spills, an da gëss de besser an du gesäis et och an dann ass dat deng Motivatioun fir weider ze maachen. Déi Leit sinn net süchteg, déi versiche besser ze ginn. Firwat gees du an d'Schoul a gees op d'Uni fir eppes ze léieren? Genau dat maan d'Leit mat Videospiller, genau dat maan d'Leit mat, wann se elo Mario Kart spillen, fir an enger Liga ze spillen, fir an engem World Cup ze spillen. Firwat sinn déi Asiaten, déi Japaner an déi Kanadier esou gutt? Jo, well se zwou Minutten de Dag spillen? Nee, well se ebe méi spillen an méi oft spillen. Déi Leit sinn net süchteg, déi hunn eben hiren eegenen, hir eege Limit op 100 Prozent an se versichen iwwer 100 Prozent ze kommen, wat praktesch net machbar ass, mee si setzen hir 100 Prozent op 90 erof a kucken, datt se rëm eng eng Iddi weiderkommen oder e Schrëtt méi héich kommen. An wann ech gleeft, haalt op ze soen, jo mee deen ass spillsüchteg, well en d'ganz Zäit virum Computer hänkt oder fir eng Déngen. Moment, Dir sidd Asien! Du bass Knäipesüchteg, well s du ganz Zäiten all Weekends rausgees. Du bass liesesüchteg, well s du ganz Zäit ee Buch muss liesen. Nee, et ass däin Hobby an du versichs dech weiderzebilden. Wann s du ee Buch lies, lies de e Buch fir dech weiderzebilden. Wann s du raus wëlls goen an der Herpes afänken, jo, dann hues de elo dorunner. Haalt op domadder, wann ech gleeft. Lief deng Passioun. Firwat sinn déi Leit da sou gutt? Firwat hat lo zum Beispill Team Lëtzebuerg keng Chance géint géint d'Japaner? Well se zwou zwou Minutten den Dag gespillt hunn, oder? Ja, also mir bësse méi awer gespillt. Gell? Mee bon, ja. An, an, an dat ass esou, ech weess, wéi, wéi geet et Iech als Virurteel? Jo, mee kuck emol, oh, ah, ah, du spills dat Spill, wat süchteg mécht, ah, mat World of Warcraft, dat war esou schlëmm gewiescht, ah, ah, du spills World of Warcraft, ah jo, dat, ah jo, ah. Komesche Mënsch. Ah, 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 du spills Minecraft, ah, hues soss kee Liewe esou, ah jo, äh. Hues du keng Kollegen, ausser deng Bléck? Ja, Moment, ech mengen ech hu méi, méi Kolleegen a World of Warcraft wéi verschidden aner Leit op Facebook. Mee dat ass an der Rei. Doriwwer brauche mer net ze diskutéieren. Ja, wéi gesat, erëm Mentalitéit, och wann d'Wuert ass, wat ech, wat ech net gär an de Mond huelen, mee jo, ob déi sech jee ännert, ech weess et net. Nee, nee, mee kritt der dat oft ze héieren, wa elo e neit Spill vun, vun Nintendo raus ass, respektiv oder zum Beispill wéi Rocket League, wa, wat beim Blackstar zum Beispill ass, kritt een dat oft ze héieren, och bei Äech nach? Obwuel Nintendo jo Kannerspill ass, dovun ofgesinn. Oh, hust, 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 dat hues du gemierkt. Nee, mee ähm, Lex, äh, leider Gottes. Esou wéi ech lo gesot hunn. Äh, wat lift? Pardon, ech hat lo net héieren. Lex, ass dat tatsächlech esou eben mat de Virurteeler? Jo, mee wann ee Rocket League lo permanent spillt fir besser ze ginn, dass d'Leit kommen, jo, mee bass süchteg no deem Spill. Ass dat tatsächlech esou? Äh, bah, et ginn ëmmer esou Kandidaten, déi dat esou behaapten, esou wëllen nennen. Ähm, okay. So wierklech oft hunn ech dat elo nach net héieren. Mä ähm, ja, gëtt et natierlech och. Éischter am Geck gesot, wa mer éierlech sinn. Soe mer mol esou, mir stousse méi op Leit, déi net verstinn, datt et dat gëtt. Also datt ee sech owends dohinner sëtzt an géint eng Ekipp aus engem anere Land spillt. Dat hunn ech scho méi oft äh, erlieft, datt d'Leit dat iergendwéi net konnte sech virstellen. Wat, wat hues du keng Kollegen? Äntwert se, Nee, hunn ech net. De Sian, merci Sian, genial. Da ass awer nach ëmmer een do, dat berouegt eis och. Ja, ja. Nee, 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 mee awer kuck emol, ähm, wat, wat, wat kanns de Besseres hunn an, an dengem Liewen, Fréier wann jo Rollespiller iwwer Rollespiller geschwat ginn ass, haut si vleit Rollespiller wann s de en MMORPG spills. Fréier bass de bei Kollege gaangen an du hues dann e Bic an e Blat gehat, dat huet sech Pen and Paper genannt, an dann hues de mat deene Rollespiller gespillt. Haut wou tatsächlech World of Warcraft erauskomm ass, huet de Wee do grouss opgemaach, datt jiddweree kann online matenee spillen, iwwer de Battle.net natierlech. Dowéinst ass och machbar, dass eben ee Mario Kart kann online gespillt ginn mat engem oder e Splatoon mat Problemer, esou wéi ech elo héieren hunn, oder en, nee net Splatoon, en, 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 wat ass et, en e Smash an ee Splatoon, ech mengen wou och heiansdo e bësse ruckelt a sou Saachen, mee et kann ee se mat international Leit spillen. Du bass net méi an deng Communi, an deng Communitéit gebonnen an dengem Land oder an dengem Nachbarland oder an dengem Duerf, deemno wou s de wunns. Du kanns international spillen. Wat gëtt et Besseres? An Do ass eppes, wat ech Äech nëmme ka roden, Wann Dir Problemer mat Leit hutt ze interagéieren, gell, wann Dir net erauskritt, wann Ären Aarsch net wëllt eraus beweegen oder eraus kënnt beweegen aus iergendwelche Grënn, spillt online mat de Leit. A sou kritt een, sou kritt een tatsächlech iergendwéi bëssen, ech nennen et elo einfach emol esou lapidar, d'Chicken, fir mat aner Leit kënnen ze schwätzen. Dat hëlleft. Ech mengen, wat gëtt besser fir eben, ech hu vu verschidde Leit, depressiv Leit héieren, wou eng Depressioun haten, déi hunn Online-Rollspiller gespillt. Oh wéi Wonner, deenen ass herno besser gaangen, well se net hu misste raus bei d'Leit goen, awer Kontakt mat de Leit haten a si konnten ëmmer erëm ofschalten, wa se wollten. Dowéinst, Videospiller si ganz schlecht an Videospiller gi just vu Kanner gespillt. Mhm. Mir gesinn jo Mario Kart. Ganz béis Zeen, dat ass eng ganz, ganz ale Welt, jo. Jo, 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 mee lo mol éierlech, an deem Kapp wou dir gespillt hutt, wéi vill Kanner hunn iwwerhaapt do matgespillt? Net vill, oder? Mengs de World Cup lo spezifesch? Jo, jo. Kannerméisseg kaum, wëll mam Umelle gleeft mer, do muss de schonn capabel si fir e bëssen eppes zesummen ze zielen. Natierlech, et ass keng Alterslimit Konditioun gesat, mä trotzdem gewëssen Seriositéit muss de hunn, fir dat Ganzt unzegoen. Mäi léiwe Sian, ech sinn Assi. Ech si rausgaangen an hunn Hütte gebaut. Ech hunn dat och grad gelies, dofir ass dat wat bësse sou donieft gewiescht. Ech si richteg Assi. Ech hunn Hütte Hutti Futti gemaach. Nee, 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 mee awer ech weess net. Et ass tatsächlech e Klischee, datt just Kanner eben, zum Beispill Nintendo, ech mengen, dat ass dat beschte Beispill, de Klischee, wou jiddwereen huet, Kanner spillen Nintendo. Nee, gitt, kommt eng, hei, maacht mer einfach mol dee Gefalen, alleguerten déi Leit, déi de, déi de Castle eng Kéier méi spéit lauschteren oder grad mat dobäi sinn an ni eng Kéier esou engem Event waren, kommt mol eng Kéier op ee Gaming Café, wou ëmmer zu Koplescht ass. Wou just Kanner do sinn, ne? Jo, jo, wou just erwuesse Kanner iwwer 18 meeschtens sinn. Zu wat ass et, 75 Prozent, oder? Méi. Ah, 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 Merde, ah. Mm, schued. Déi Kass, da geet eng net op mat der Rechnung. Ja, an do gesäit een, dat sinn erwuesse Leit sinn dat, wou dann do spillen. An dann denkt ee sou, ja, mee wat maachen déi falsch? Okay, do, do ginn esou Statistiken. Den Duerchschnittsspiller ass tëschent, ech mengen, 5 27 an 5 oder 37. Oh, dat geet jo awer net op da mat menger Theorie. Jo, well fucking hell, erwuesse Leit kënnen d'Spiller kafen, net Kanner. Kanner musse kräische goen. An da kommen d'Eltere sou, Nö, déi kriss du dann net. Verschidden Eltere kafen dat, mee dat. Puer Stonne méi spéit kréie se trotzdem, fir datt d'Kanner d'Schnëss halen. Dat ass jo déi nei Mentalitéit, déi mer hunn. Jo, an dat ass halt, wat ech net verstinn. COD. Jo, jo, mee awer kuck emol, et si wierklech, et si méi Erwuessener, wou d'spillen an ech mengen, et gesäit sech och un den Titele wou erauskommen. Wat ass dat meescht wat erauskënnt? E Shooter. E Shooter ass fir Kanner jo natierlech, gell? Ënner 18. Selbstverständlech, natierlech. GTA ass fir Kanner ënner 18. Da leien ech elo falsch. E God of War zum Beispill. Just vun Nintendo, déi si relativ kannerfrëndlech. An do muss ech eppes soen, wou verschidde Leit soen, jo mee wéi kann hien dat elo nëmme soen, hie geet géint seng Éier. Nee, et ass awer esou, Nintendo huet eeben e Marché geholl, wou fir Kanner ass, an domadder decken si eeben de Kannermoart an Erwuessenemoart of. De Problem ass, si hu wahrscheinlech méi Kanner wou d'spillen wéi Erwuessener, well d'Erwuessener iergendwann eng Kéier eriwwer op eng Playstation oder op eng Xbox wiesselen. Et ginn ëmmer nach Hardcore Fans wou tatsächlech nëmmen Nintendo spillen, där ginn et, mat mat deenen schwätzen ech och elo, awer wierklech de Gros vun der Déi ginn net ausgestouss vun de Gameren, ne? Jo, nee, nee, dowéinst. Och hei am Land. Jo, mee awer de Gros vun der Clientèle vun Nintendo si Kanner. An do kënne si tatsächlech ëmmer erëm dat selwecht huelen an op wéi mer erëm dohinner stellen. Ech weess jo, dat ass eng Diskussioun, wou ech ëmmer, wou ech ëmmer cool fannen, wou ech och mat verschidde Leit vun Nintendo schonn hat, Jo, mee kuck mol, de Call of Duty ass jo ëmmer dat selwecht. Wéi ass dat mam Mario? Hm, de Mario geet d'Prinzessin retten. Fir d'wéivillte Kéier huet en dat scho gemaach? Hm? Hm? Wéi gesot, an, an do ass eben, wou Nintendo kënnt, a si kënnen ëmmer erëm dat selwecht opwiermen an huelen. Déi Leit, wou et permanent spillen, deene fält dat op. De Kanner fält dat net op, oder? An do ass eppes, wou ech zwar gutt fannen, eng Evolutioun bei Mario Kart ëmmer. Mario Kart entwéckelt sech weider. Dat heescht, du kanns jo, wéi mer elo gesinn hunn, kanns jo op Schräge fueren, kanns iwwer Kapp fueren duerch den, wéi nennen se déi, déi Déngen, déi. Anti-Gravity Zone ass et, jo. Anti-Gravity Zone. Si bréngen och gelegentlech ëmmer erëm nei Items mat dran. Dir hutt déi Endlosspiral do gesinn, wou dann, meng ech, x Milliounen Items dra sinn oder esou iergendwéi esou eppes, gell? Ja, Verschidden Items kéinte se erëm aus der Fënster geheien, jo. Si hunn nei Items dran, wéi Horn, wéi, nee Blëtz ass et schonn ëmmer ginn. Si hunn den, de, een vu mengen Panzeren, wou meng Lieblingspanzere sinn, wann ech se ëmmer gesinn, laanschtfléie vun null op, nee vun hanne bis ganz vir hinner, gell? First World Problem. Ja, de bloe Panzer an esou Saachen. An do sinn si tatsächlech awer och scho weider weiderkomm. A bei Smash, an soen ech Iech éierlech, do ass net villes Neies ëmmer bäikomm. Bei Splatoon gesinn ech och villäicht, wat wëllen se do Neies bäibréngen? Si maachen nei Klecksan dran oder nei Dénge wou Faarf versprëtzen. Ja, do muss een alt ofwaarden, wat déi DLCs nach nobréngen, mä wéi s du sees, ech weess net wéi et beim Eric ass mat dem Ganzen, ech hu e bëssen do meng Suergen, datt dat awer mat der Zäit kéint e bëssen ofdréinen. Also Splatoon bleift dat nämmlecht Spill, ne? Do huet sech och schonn, Top-Ekippe hu sech schonn implementéiert. Jo. Ja. Also, jo, wéi gesot, dat ass e grousst Update, dat ass keen neit Spill. Hei wëll ee mol dem Sia seng Kommentare mol virliesen an déi emol erklären. Ech verstinn se souguer deelweis, dat ass dat Schlëmmst un der ganzer Saach. Du wëlls jo mat Bananne spille, spille Call of Duty, 47 verschidde Spiller de Moment mengen ech. Zumindest kritt de Bowser eppes of, Banzai Bill. Jo, dat fänkt also Kuckt hie grad de Live Video oder wat? Nee, de World Cup ass 150 CCM. Jo, 150 Kubik ass deen. Jo, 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 mee awer wéi gesot, do ass tatsächlech a mengen, a mengen Aen Mario Kart schonn bei wäitem vill méi differenzéiert, vill méi aneschters wéi déi aner Saachen, wou se am E-Sport hunn, wat Nintendo ugeet. A bei Splatoon hunn ech Angscht, dass se tatsächlech de selwechte Chichi maache wéi bei Smash an ëmmer erëm dat selwecht drasetzen an ëmmer erëm dat selwecht maachen. An jo, dat, dat gëtt näischt a mengen Aen. An do soen ech Iech éierlech, Mario Kart, et gëtt just ee Mario Kart, dat ass de Super Mario Kart um Super Nintendo. Ah, ja. Ass nach ëmmer meng Meenung, well ech domadder grouss gi sinn. Jo, ech sinn domadder grouss ginn. Fucking hell, ech sinn al. Allo, haalt de Mond. Stëmmt, da wollt ech nach eng erzielen. A Frankräich gëtt ëmmer en Treffen do gemaach fir den ale Mario Kart. Dat feiert och dëst 25 Joer. Dat kann ech och nach eng Kéier verlinken, elo wou ech drun denken. Also den nächsten, do gëtt och eng Community, déi dat och nach ëmmer spillt. An du bass do net derbäi, Metzplay. Gëtt et dat dann nach? Jo, jo, ech muss an d'Ausland fueren, du weess jo, ech si Lëtzebuerger. Ja, ja. Wat kann ech hei maachen? Ech einfach de Super Nintendo. Eng Kéier um Gaming Café, wa lo d'SNES Mini erauskënnt, dann en extra Event fir dech. Nice. Relva stellt do och nach eng Fro, ob ee sech umelle konnt. Also bei eis am Clan konnt ee sech umellen. De Ben hat do en Ausschreiwen op Facebook gemaach. Team Lëtzebuerg op Facebook kanns de eng Kéier siche goen, wann s de wëlls matmëschen. Nëmme go, wann s de elo déi éischt Kéier vun eis héiers. Et ass wéi gesot, mir sinn eng kleng Ekipp just, mir hunn net déi grouss Méiglechkeet fir dat elo grouss an der Press oder esou iwwerall ze weisen. Ma dat kéint jo bei der Press ufroen, wéi aner Leit dat maachen oder Posts maachen oder gesponsert Posts op Facebook. Dat kéint Dir jo maachen. Hm? Ja, selbstverständlech. So, wann du lo sees, dat géif dech interesséieren, eng Kéier dat Ganzt matzemaachen, mir sinn oppe, schreif eis eng PM op Facebook oder schreif mech, ech mengen, ech hunn dech souguer nach op Skype privat duerch Rocket League kéint ze gesinn. Misst ech mol akucken herno. Mä et ass elo net, datt mir do eng Ekipp sinn, déi do zoumécht an et däerf kee rakommen, op kee Fall. D'Hyena will Kamellen. Wat wat ech net hunn net gesinn wéi se mega interessant Mario. Ja Ma äh, Mario Kart ass tatsächlech ähm, aktuell dat interessantste Spill wat Nintendo rausbruet huet oder wat se ähm, recycelt hunn. Äh, ja Splatoon ass jo och recycelt ginn an där Hinsicht. Arms, hust, hust, hust. Ah, Arms ass cool, Arms ass genial, mee dat spills du keng 5 Wees wéi oft dat a Japan verkaf gespillt, a Japan verspillt, äh, verkaf ginn ass. Méi oft wéi Tekken halt. Ech muss der do mol eng Kéier eng Chart ginn. Dat ass Wahnsinn, wéi d'Leit do gehypt sinn. Wierklech? Nee, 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 mee awer mee kuck mol, ech hunn lo net iergendwéi a leschter Zäit matkrut, dass iergendwelch Communityen wierklech esou ee groussen Effort gemaach hunn am Spill, zum Beispill Mario Kart, wéi elo zum Beispill wéi a Splatoon oder wéi a Smash oder also muss jo awer an der Community selwer, an der Nintendo Community an bei de Fanboys, Mario Kart awer méi héich schonn am Klassement oder hunn ech dat elo falsch? Jo, du hues natierlech ëmmer Leit, déi alt perséinlech Grënn hunn hätt Mario Kart schäiss fannen, anerer fanne Smash net gutt. Dat ass och ëmmer intern witzeg, wa mir an an TL do Diskussiounen hunn. Verschidde Leit sinn éischter Smash Fanboys, aner Leit kënne Smash net ausstoen. Do wénken ech och eng Kéier, do gehéieren ech heiansdo dozou. Et gëtt awer ëmmer matenee gespillt. Et si Momenter, ech mengen den Eric kann et och soen, do giss de d'Spill am léifsten aus der Fënster erëm geheien. Bei mir ass esou, Nintendo ass generell kack, dovun ofgesinn, egal wéi Spill et ass. Trotzdem. Du sëtz du hei Donneschdes owes mat eis an engem Stream iwwer Nintendo-Spiller ze schwätzen, ne? Jo, an ech spillen op menger Toilette ëmmer Tetris um Gameboy. Dat muss Ja, ëmmer hust, hust, gesot ginn. hust. Ech gi just eng Kéier op de Kommentar an, ech schreift mech herno un. D'Meenung zu Arms. Interessant neie Genre. Et ass natierlech, ech selwer hunn och nach net vill Zäit gehat duerch de ganze World Cup fir ze spillen, mee wann ech soss Fighting Games kucken, du gesäis mech éischter Arms spille wéi soss aner Games an deem Genre, well et awer iergendeppes huet wat mech reizt. Bei Arms do ass et wou ech e Video gemaach hunn vum Gaming Café, do gesäit ee mech tatsächlech géint de Blackstar do spillen an Gleeft mer, et ass e fucking Nintendo Spill. D'Leit mengen ech géif Nintendo haassen. Nee, ech fannen se just bësse kritesch, well wéi gesot, et si just Kannerspill Nintendo. Hust, Tetris an esou. Super Mario Du hues Arms awer gär gespillt, du kanns et soen, et wär e ganz schlecht Spill. Ja, what the fuck. Natierlech, ob s de et däi Liewe laang spills. Nee, nee, zwar net. Ech, Arms, an ech weess net, do si Leit, déi hunn dat wierklech, meng ech, zwou, dräi Stonne gespillt. Ech, ech kommen dann do, ech sinn jo och net, ech sinn, ech sinn dënn a schmächteg sinn ech. Ähm, ech meng, ech hunn zwou, dräi Partië gespillt, géint de Ben hunn ech och natierlech eng gemaach, géint den, géint den Eric. Ähm, an dann ass et dat, dann ass et cool. Et ass en, Et ass e Fun-Spill, et ass e Partyspill, wéi alles vun Nintendo, do si mer éierlech, et ass e Partyspill. Muss een ebe soen, si haten op der E3 och en Turnéier domadder gemaach, mat Arms. Do kéint och eng potentiell Community entstoen, mee ob déi och hei am Land eppes erreecht, sinn ech éischter méi skeptesch, well hei am Land d'Leit méi zou si fir op nei Saachen. An ech soen éierlech. D'Fighting Zeen ass méi usual Traditiounen déi se bäibehalen. Et ass keng Kritik, et ass just einfach eng Ausso déi ech do maachen. An dat ass mengen ech e ganz ganz gudde Punkt wou s gesot hues, et ass en neie System vu Fighting Game an et ass ee vun deene beschte wou ech gespillt hu säit laangem wat Fighting ugeet. Dat beschte Fighting Game aller Zäiten ass natierlech Mortal Kombat, do dat ass sans discussion ass dat. Déi al, net déi nei. Mat dem Da si mer eis eens. Mee awer wéi gesot, et muss ee iwwerleeën, et ass e Fighting Game an et ass schonn aneschters, well se tatsächlech mat der Switch ebe souwäit iwwerluet hunn, ebe fir hir bei den, bei der Wii war et Chucks gewiescht, wéi heescht dat hei? Déi, déi kleng Joy-Cons sinn dat. Joy-Cons, wou se dann eben Joy-Cons benotzen. An do muss een och, sou, sou haart et natierlech ass an sou haart et kléngt, Nintendo hei Kreabilitéit ginn. Kuck emol, si hunn eppes gemaach, si hunn e Fighting Game gemaach, wou s de tatsächlech kanns och, bah, instinktiv net, well verschidde Saache wéi Blocken fannen ech instinktiv komesch, wéi se et gemaach hunn, mee wéi gesot, dat Saach ass. vu Gewunnecht, naja. Jo. An ech fannen et cool, dass de awer och gesäis, wann s de schléiss, dass et awer och riwwer geet. Verschidde Saache wéi s de aktivéiers, dat dat kënnt mat der Zäit, awer et ass gutt gemaach, et ass mega gutt gemaach. An wann ech dat elo soen, kënnt Iech der eppes drop abilden, well ech normalerweis net esou gutt iwwer Nintendo schwätzen. Ja, du bass, mir ginn dir normalerweis aus de Féiss, wat Nintendo-Themen ugeet. Ass awer gutt iwwer Mario Kart geschwat, jo, well ech tatsächlech och e bësse Mario Kart pushe wëll, well Mario Kart ee gutt Spill ass, well et ëmmer erëm plus ou moins nei Innovatiounen huet. Wat, wat schreiwe mer da lo hei? Net Salz Spill ass Mario Party Tournoi. Hä? Ja, hien ass ebe mat Arms vläit méi negativ agestallt. Dat ass, ech weess net, den Eric kéint sech och nach eng Kéier äusseren, mee hien ass och een, seet em awer dann zum Beispill näischt, muss en akzeptéieren, Wéi ass gesot, esou, et ne? mécht, ech fannen Arms ass eng super Ja. Idee, dat gesäit gutt aus, et mécht Spaass ze spillen, mee et ass halt nëmme Boxen, also mech reizt dat elo net, ech ka mech do net stonnelaang mat dem Spill ausenanersetzen. Ech mengen, wann ech elo einfach ee Sport, ee Sportgenrespill einfach elo hei an d'Ronn geheien, ech mengen, do kréien ech direkt eng grouss, e grousse Ech fäerte scho wat kënnt. Jo! FIFA, sorry, FIFA ass Bullshit. Wann s de Fussball spille géi op de Plaz an op den Cover. Sorry, dat ass esou genau dass wéi Pro Evolution Weess du Soccer. dann net wat am Hierscht elo erëm erauskënnt fir en neit Spill? Jo, Call of Duty. Ah nee, ah, Nee, ah, den neie ah nee, genau, FIFA. wat dat selwecht ass. Ähm, FIFA, genau. Nee, et huet iwwer jiddwereen säi Genre vu Spill. Zum Beispill, ech, ech ginn net waarm zum Beispill wat een Tennisspill ugeet oder wat Fussball ugeet. Sport generell op enger Konsol, du kanns erausgoen an du kanns et maachen. Moment, do ass eppes ganz Guddes, wou ech, wou ech kann als Beispill ginn. Hm, Moment, du spills jo awer, well s och da Fussball wëlls spillen, da géi eraus spillen. Du spills Tennis, well s eraus Tennis wëlls spille goen. Okay, Du spills elo tatsächlech eppes wou s de elo schaffs, wou s de en Hummer Meessel benotz. Gi raus a benotz et. Hm? De Railroy schreift eis nach, Ech fannen et grad gutt, well et awer laang, well een awer laang brauch fir wierklech mega gutt ze ginn. Effektiv, Arms wäert och eng Community hunn, wann s du do géint aner Leit battles, et gëtt schwiereg fir sech do duerchzesetzen. Ech hu scho bëssen an Term mam Brandon, mam Daniel oder mam Bofsgal ja Schill gespillt, déi hu méi Stonne schonn intus wéi ech an do mierkt ee schonn Differenzen och. Also kompetitiv huet et eng Méiglechkeet, ob se hei am Land oder weltwäit iwwerhaapt eppes gëtt, ech weess et net. Bei bei esou Saachen zum Beispill, egal, et ass egal op wéi ee Spill der et huelt, easy to learn, hard to master. Dat ass tatsächlech Sproch, egal wat der huelt, huelt Iech zu Häerz. Mario Kart, Arms, e FIFA, sou domm wéi et kléngt, easy to learn, hard to master. An dat ass awer esou. Wann ech bedenken, wann ech als bësse méi schlanke Mënsch Arms spillen an ech bis hätt iwwer stonnelaang spillen, ech wär gebrach. Ee wou an Top Form ass, wou ech weess wou lafe geet an hei an do, dee spillt dat méi laang. Et ass awer esou, d'Community ass do, mee hei am Land, ech mengen do muss ech dem Ben Recht ginn, ech mengen net, Dir, den Eric gehéiert net dozou, gell Eric? Jo, Arms ass dat bescht Spill wat jeemools rauskomm ass, hui! Wär schéin ze gesinn, wann do sech eng Community och erëm géif bilden, mee ech fäerte ganz, well do grad och d'Fighting Community méi zou ass mat deem ganze Spill. Arms ass do verdammt fir ofzekrazen, dat vläit een, zwee, dräi eenzel Spiller d'herno nach spillen. Schued, mee et ass leider esou, ne? Jo, mee kuck mol, d'Fighting Community, déi huet esou vill Ënnerspiller, esou vill Ënnernischen. Wann s de elo kucks, zum Beispill alles wat elo iergendwéi MOBA ass zum Beispill. MOBA hues de just zwee grousser, gell? Bass de fäerdeg quasi, ja. Punkt. Du hues elo Fighting Games, do hues de esou vill Ënnerkategorien, sief et en Tekken, sief et e Mortal Kombat, sief et e Killer Instinct, sief et e Punkt, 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 setz däi Killer, däin, däi Spill elo dran. An dann hu mer Killerspiller natierlech. Entschëllegt, Ego-Shooter, ech hu mech elo verschwat. Eigentlech net. Ähm, sief et ee Call of Duty, sief et ee Battlefield, sief et en, äh, wat war et, ähm, ah, Counter-Strike an d'Lëscht ass nach, ass nach grouss. An ja, de Problem ass, wann s de wierklech vill Spiller hues vun engem Genre, op wat wëlls de spezialiséieren? An do kéint Arms ënnergoen a mengen Aen. Well Arms huet huet Potenzial. Ok, du muss eng Switch kafen an Thema Switch, meng léif Nintendo Fanboys, sou sou leed et mer deet, déi ass verfickt normal deier. Du brauchs ongeféier 500 Euro fir se sou kënnen ze benotze wéi s de se benotz. Dat stëmmt awer net, si kascht ongeféier 300 Euro an dann nach een Akku fir ze lueden an dann nach ee Pro Controller fir Kolleegen. Akku ass mat dobäi bei der Switch, keng Panik, deen ass mat am Präis dran. Effektiv, mee du weess och wat vun den aner Konsole geschwënn nokënnt mat de Präisser, bass de och do erëm roueg, dat muss de och leider agesinn. Jo, Gaming keen bëllegen Hobby ass mëttlerweil méi. Jo mee kuck mol, an do ass eppes wou ech tatsächlech hat, wou ech an dem, wéi soll ech dat Geschäft elo nennen, mat der mat der Fruucht aus der Wüst, gell, hei am Land. Déi pickeg ass. Ja déi, genau déi pickeg do. Ech kucken do, hunn ech d'Playstation gesinn, wat huet se kascht? Si huet 100. 150 Euro kascht, nee, dach 100, nee, 100, 199 Euro kascht. Dunn stand äh, d'SNES gesi, äh, nee, äh, äh, NES Mini gesinn, déi huet 150 kascht. An dann denk ech mer sou, hm, wat huelen ech dann do? An dat selwecht ass mat der Switch, wann ech iwwerleeën, wann ech eng ähm, al Playstation, gell, eng Playstation 4, wou ech sou vill Millioune Spiller drop hunn, ja, mee déi gëtt et awer scho méi laang, do ass Nintendo schold, si soll Spiller erausbréngen. Punkt. Dann hunn ech ëmmer nach eng Playstation oder eng Xbox à la rigueur, mee wéi gesot sinn e Playstation Kand. Et ass ze deier fir dat wat et ass. Du muss hei hunn, du muss do hunn. Den Akku hält eventuell net laang genuch, dass de ouni eng Powerbank kanns duerch d'Géigend lafen. Ech mengen, wann s zum Beispill elo Zelda spills, spills du permanent Zelda. Du häls net elo op elo, nee ech wëll elo net méi spillen. Ech mengen, dat ass jo awer och bëssen, dass de weider wëlls kommen, deng Achievements kréien, deng, wat ass et, déi, déi Samen do huelen oder wat war dat? Oder? Ja, ja, ja. Erik. Gutt Crocs, do spills genau, de méi laang. Gell, an dat hëlt dann Zäit. An da muss de hei an da muss de do an du muss eng Täsch eventuell hunn, dass net verkraazt gëtt a sou Saachen. An da summéiert sech dat. An dass ähm, a mengen Aen äh, huet, huet Nintendo sech bësse selwer an de Knéi geschoss. Si solle Spiller erausbréngen. Et ass cool, dass si e remasterten äh, Mario erausbruet hunn, e Super äh, Mario Kart, e Splatoon awer. Ähm, geet dat duer? Wat mengt der? Ass da gesot dat da scho Schluss ass mat Spiller? Bass du do der Meenung? Et kënnt jo aktuell net net vill eraus, wou wierklech Leit drop waarden. Oder? Vun Nintendo hier ass mat dem Odyssey hues de awer och nach elo eng grouss Hoffnung dat dat am Oktober. Oh, okay, muss man muss nach am Summer dat Rabbids géint Mario Rabbids denkt dat kënnt och elo am Hierscht eraus. Lo seriö, dorop hunn d'Leit gewaart. Iwwer 50 Prozent vun Leit wou kennen kënnen déi Rabbids net ausstoen. Ech sinn ee vun deenen. A kafen et trotzdem herno, weess de wéi dat dat Ja, well Mario, well Mario dran ass. Ja, an de Rabbit och. J-Stars hunn och Potenzial. Voilà, dat wollt ech och nach virlesen. Dat ass eben déi Fighting-Zeen. J-Stars Victory ass och e Spill, huet och Potenzial. Komme keng Updates méi, ass och rip. Leider Gottes ass dat erëm esou. Dat sinn halt extrem nach méi kleng Communities wéi elo zum Beispill Mario Kart, wou mer awer elo 16, 20 Leit kéinten de Potenzial hunn, déi da géife komme fir en Turnéier. J-Stars bass de bäi 10 Mann, wann et gutt geet. Wann jiddwereen och da kënnt, ne? Jo, mee awer elo mol éierlech, dass dass et esou esou wéineg Spiller an Anführungszeichen, oder esou, nee, esou esou wéineg interessant Spiller ginn, ech mengen, dass dass de richtegen Term Terminus, wéi s de kanns formuléieren, fir op den Nintendo Switch, ass dat, dass vläicht eben déi Spiller, wou d'Leit kennen, wéi zum Beispill e Mario Kart, e Splatoon oder e Smash, dass si tatsächlech dann nach nach méi gespillt ginn an dass d'Community dann trotzdem nach ëmmer do ass an méi grouss gëtt. Ass dat vläicht en Déngen, dass eben Mario Kart oder Mario Kart 8 Deluxe, wat jo tatsächlech en recycelten ass, dass hien awer nach souvill Erfolg hat oder huet, loosse mer esou soen? Dat ka gutt méiglech sinn an sinn och éierlech, wann ech sou Spiller hunn, ech sinn och keen deen elo all zwou Wochen en neit Spill brauch. Ech weess net wéi et beim Eric ass, mä fir mech geet dat eng gutt laang Zäit duer fir ze spillen. Ja, ja, mee mol, mir schwätze jo ëmmer iwwer d'Spiller an hei an do. Mee wéi deier ass iwwerhaapt dann esou ee Cartridge-Spill vun Nintendo? Du kriss 50, 60 Euro, et hänkt ëmmer dovun of, wou s de et siche gees hei am Land. Fuck. An een Download? Download ass och deen nämmlecht. Ass ass dat selwechte Präis oder wéi? Dat ass deen nämmlechte Präis, oder esouguer méi nach. Jo, jo, et geet jo gär schonn an d'Siwwenzegerreihe. Et geet sech esou un, bon, et hänkt ëmmer vun de Leit of. Ech sinn een, dee gären d'Spiller am Grapp huet, aner wëllen se gär just nach online kafen. Dat ass och eng Diskussioun, ech mengen net, datt mer déi haut mussen Jo, mä ech, ech mengen, dat, ech mengen, dat ass kloer, wéi déi Diskussioun ausgeet, vu que, vu que dass ech jo Moderator jo hei sinn. Gitt d'Spiller kafen, ënnerstëtzt den Eenzelhandel an dann hutt Der och ëmmer Eng geséchert Quad an wann eng Kéier der ären Account fleet, ass huet ëmmer nach eppes eng Quad. Punkt. Gell? Okay, gutt. Nee, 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 a mengen Aen, dat ass déi séchert Variant, sorry. Punkt. Also, do koum en neisen Update. Ah, dat ass en Update komm fir d'Cheats. Ni, ni Updates. Ah, ni? Oh, oh lol. Ze vill unbalanced Charakteren an ze vill, jo do schreift een elo Problemer op déi d'Spill huet. Arms kritt zum Beispill awer Updates elo kënnt ass oder ass deen neie Charakter schonn eraus? Kënnt deen net réischt nächste Mount oder sou? Ass dat net iwwer de Summer en Update? Nee, dee sollt dëse Mount scho kommen an de Mount drop kënnt erëm en Update. Ah. Railway schreift wéi domm, dat Spiller si sou domm, se kaschte méi wéi e Grond. Ja, dat ass. Moment. Moment. Do sinn, dat weess, dat weess ech esouguer e bëssen, do sinn ech e bëssen informéiert, well ech mech och e bëssen iwwer Nintendo interesséieren an informéieren. Ech mengen, interesséieren, ech mengen, dat geet éischter Sënn. Also. Am Ufank ass nämlech tatsächlech gesot ginn, jo déi Spiller wou an den an den Eenzelhandel kommen, déi wäerten ongeféier 10 Euro oder 10 Dollar méi deier sinn. 10 Euro ass gläich 10 Dollar nach ëmmer gewiescht, dat huet sech ni geännert. Hust. An well déi eben jo tatsächlech op enger Cartridge sinn, eng Cartridge kascht jo tatsächlech dann 10 Dollar, nee obwuel, dee kriss wéi Centbeträg kriss de, whatever, dat ass eng aner Saach. Da sinn d'Lagerkäschten, dann ass d'Werbung wou do muss gemaach ginn, da muss ee Blister eben, an engem Blister gëtt dat jo verkaf, Blister ass d'Verpackung, an da muss dann d'Werbung selwer gemaach ginn mat engem Stänner eventuell, blablabla. Do ass de Präis gerechtfertegt, dass e méi deier ass. Du hues eppes am Grapp. Dass digital méi deier ass, Hunn si domadder begrënnt, oder grad esou deier ass, jo mee da kafen d'Leit jo vläicht dann net de Stock komplett eidel an da gi se och dann éischter op den Digital. Mee dass se méi deier ass wéi den Digital, do ass guer keng Begrënnung dobäi. Dat ass schwachsinneg. Fir jiddwereen, deen ni Vente geléiert huet, alles wat s du do leien hues, sief et nëmmen e Bic wou s du akaf hues, wou do läit a wou s du net verkeefs, ass doudegt Kapital. Wat s du verkeefs, ass Gewënn. Ganz wichteg. A wann s du da lo e Cartridgen hues an du kriss se am Shop fir lo 10 Euro méi bëlleg, wat och wat normal ass, oder souguer 20 Euro méi bëlleg an mengen Aen nach, Muss du dann deementsprechend als Marche, als, wéi sees de dat, als Verkeefer eben hoffen, dass keen digital keeft an dass du deng Wuer lass gëss. An dat war de Sënn an Zweck dovunner, dass se de Präis d'selwecht gemaach hunn. Ok, a firwat en méi deier ass? Moment. Oh hell the money! I'm green and I have a George Washington on my face. Hm? Voilà, ma hei d'Leit si richteg nach. Ja, dat hues de haart gesot. Dat war net schéin. Deen ass scho raus, voilà, dem Express ass dat, oder wéi gëtt den ausgeschat an Arms? Deen ass gëschter oder och rauskomm, misst du gesinn. An et gouf och scho rëm en neie Charakter ugekënnegt vum Spill, ne? Demnächst awer och sou Downloads fir Arms, déi kaschten awer da rëm näischt, ne? Gott sei Dank, well soss blutz de rëm. Merci Nintendo. Jo, mee ass dat tatsächlech sou, dass Nintendo d'Spiller sou wéi eng Cash Cow gesäit? Hm? No. Okay. So, also fäert de ganz gesäis de schon mam Recycle e bëssen heiansdo wou ech och de Kapp muss rëselen, mee d'Spill awer trotzdem ëmmer herno kafe because Fanboy a sou. Ech weess Ja, net, beim mee Erik ass, mee heiansdo bass de wierklech um iwwerleeën, zitt se do wierklech genau duerch. dat dat wollt ech den Erik froen. Wéi gesäit den Erik déi Saach mam Recycling a mat de Cartridgen a mat mat der Cash Cow? Ähm, also, also mam Recycle fannen ech net gutt. Also wéi gesot Mario Kart 8 Deluxe, ech hätt léiwer Mario Kart 9 gehat, Splatoon och, méi Zäit, méi Iwwerleeung dohannert stiechen. Dat zur Cash Cow, do muss de mer mol erklären, wat dat soll sinn. Eng eierlegende Wollmilchsau. Dat beschte Beispill, Final Fantasy 7. Steet Final Fantasy 7 drop, du kanns Geld domadder maachen ouni Enn. Oder steet Ah, Nintendo okay. drop, Jo, et ass bah, e Splatoon, dat ass en. jo, bah, DLCs, DLCs, bah, Ni- Ja. Suen aus. jo, Nintendo klatscht halt Mario wou drop, ne, Zelda drop, dat verkeeft sech halt alles. Sinn halt déi De Zelda Marken. ass jo, ass jo dee mam Schwäert, gell? Mam De Schëld. Zelda, ja. Ja. Wou ee Champignon ëmmer gär siche geet. Jep, mir si beim richtege Spill. Ech mengen, si hunn do halt staark Marken, déi och jidderee kennt. Se profitéieren halt dovun, dat stëmmt schonn. Wat ech manner gutt fannen ass halt wéi se hir DLCs ausbauen. Dat ech fannen dass vill DLCer halt Content sinn deen eigentlech missten an engem Spill vu 6 Euro schonn dra sinn. Jo mee ech weess dat ech verschidde Leit wëssen et vläicht oder vläicht och net, ech hunn op mengem Channel, dat ass net Werbung fir e Spill ze maachen oder fir mäin Channel, dat ass ee Beispill wéi dreist recycelt gëtt, a gleeft mer et, et ass dreist recycelt ginn, awer esou richteg. Ech hunn Star Wars The Old Republic gespillt, hunn Star Wars The Old Republic, a gleeft mer et ass ee vun deenen, net nëmmen dat beschten MMORPG-Spill wat ech gespillt hunn, wat jeemools rauskomm ass. Firwat? Du hues eng gäil Story mat all Charakter gehat, mat senge Charakterklassen, an dat war vertount gewiescht, war mega gewiescht. Den éischten, wat ass den éischten Add-on wou rauskomm ass, war och genial, mega mat Revan Schatten. Dono ass The Falling Empire komm, gutt do hues mat Kapitele gespillt, ass nach an der Rei. Du bass se an engem Kapitel eng Streck gaangen, du hues Géigner ëmbruet, bass bass dann bei de Punkt zum Schluss gaangen, bass erëm zréckkomm, du muss déi awer déi déi Sicherung desaktivéieren, d'Leit killen, bass erëm eng Kéier eragaangen an déi instanzéiert an den instanzéiert Beräich, Hues dat dräimol misste maachen, oder véiermol souguer, an dono an engem anere Kapitel hues dat Ganzt nach eng Kéier e puermol misste maachen, op der selwechter Plaz. Wow. Jiddweree mengt, dass iergendwelch Spiller recyclen. What the fuck, do ass am Spill recycelt ginn, am Kapitel sou oft. Dat ass dreist, gleeft mer et. Wësst der, wat ech gemaach hunn? Ech hunn opgehal mat Star Wars The Old Republic ze spillen. Knallhaart. Ja. An dat ass, wou tatsächlech a mengen Aen d'Spiller selwer Schold sinn. Wann dir eppes net geet, wann et recycelt gëtt, wann et offensichtlech recycelt gëtt, ech ma am Sonstformat mat, mat engem Kolleeg, wou ech och nach gespillt hunn, do héiert sou, komm, dat dote kënne mer net weiderspillen, dat do ass Bullshit, dat ass Bullshit, sorry, dat kann net sinn. Do muss du als Spiller dann offen dogéint rebelléieren an Anführungszeichen a soen, nee ech spillen dat net méi, ech halen op domadder, dat ass Schwachsinn, ech komme mer verarscht vir fir dat Geld wat ech ausginn hunn. En plus do war zwar ëmsoss gewiescht, jo deen war ëmsoss gewiescht, mee trotzdem du spills eppes an du erwaards eppes Neies an du kanns jo eppes eng Kéier zwee oder dräimol erëm huelen, dat ass jo an der Rei, et huet jo keen eppes dogéint. Vun 10 Kapitelen, wann s de dat dann mëss, awer net an engem Kapitel puer mol hannerteneen a puer an puer Kapitelen deelweis och nach hannerteneen an da kënns de sou why? Wéi gesot, jiddwereen dee sech iwwer Nintendo opreegt oder iwwer e FIFA, iwwer e Call of Duty, iwwer e Battlefield, spillt mol Star Wars The Old Republic do, den eben deen DLC wou do rauskomm ass. Gleeft mer et, dir kommt Iech verarscht vir. Oder wéi fannt Dir dat Beispill? Ass richteg, et muss een ebe selwer wëssen, ob een dat Ganzt supportéiert oder den Schnëttpunkt mécht an et geet elo duer. Ne? Jiddweree muss selwer wëssen, wéini en seet, en huet elo genuch. Bei Nintendo hu mer jo nach e bëssen eng, eng, wéi soll ech soen, eng gewësse Gnade, dat mer nach akzeptéieren, mee wa se dat elo nach jorelaang viru maachen, ech mengen, do kann den Eric mer och zoustëmmen, dann kriss de awer geschwënn d'Flemm domadder, ne? Grad fir déi nei Konsol. Also et si schonn divers Spiller, déi ech bei Nintendo gesot hunn, ne, kafen ech net méi, supporten ech net méi. An jo, sinn do och e bësse méi strikt ginn, wat ech mer kafe a wat net. Ok, mee awer wéi ass tatsächlech da da gewiescht wou den wou den Mario Kart 8 Deluxe erauskomm ass? Geil, neit Spill an wou et erauskomm ass, jo mee et ass awer e Spill wou recycelt ginn ass. Ah nee, mee du hues alleguerten d'DLCs dran mat Strecken fräigeschalt mat de Charakteren. Jo, Wéi ass also dat dann iwwerhaapt generell ukomm? Klenge Fun Fact, Mario Kart Deluxe ass e Spill wat ech mer net zouleeën Wollt. De Ben huet mer et schlussendlech geschenkt. Ech hat mer et net kaf, well et ass et ass de selwechte Mario Kart wéi op der Wii U an deen hunn ech zu genuch op der Wii U gespillt. Ja. Ja, et, ech ka mech erënneren un deng Let's Playen an un deng Infovideo wou s de gemaach hues fir VGLU Next. Fir VGLU Next. Ah jo, richtig, dat war ëmmer Mario Kart, genau, genau. Ech hat eben nach de Faktor deemools mam ënnerwee ze spillen, wou ech einfach gesot hunn, Gott sei Dank gëtt et dat och mol endlech, an well ech och Mario Kart Fan sinn. Mä wann se elo erëm eng nei Konsol bréngen an erëm eng Kéier d'neit Spill, also Mario Kart 8 Deluxe XXL erausbréngen, da weess ech awer och geschwënn net méi, ob ech nach eng drëtte Kéier géif kafen. Well ech mengen, do ass jiddwereen dann awer och um Punkt ukomm, esou elo geet et awer duer. Ech mengen, esou blöd ass Nintendo dann och net. Nee, nee, mee awer ech fannen verschiddene Entwéckler, wat wierklech dreist ginn ass, dat ass schon eng Beleidigung, wann s de dat sees, Day One Patch. Ja, dat kënnt ëmmer erëm vir bei Nintendo. Dat ass quasi Standard. Einfach och mat Merkaart, d'Wii U-Leit kënnen och net mat deenen op der Switch spillen. Dat muss der einfach duerch de Kapp goe loossen. Okay. Dat ass och sou eng Saach, wou ech einfach de Kapp rëselen. Well et eben am Fong en anert Spill awer schlussendlech ass, well dat Fire-Ding eraus ass, wéi den Erik et Ah jo, ja richteg, dat ass den eenzege Problem, deen halt do ass. Ja. An d'Items, ech mengen, et ginn nei Items, ne? Déi Planz. Jo, eben. Dat ass dann méiglech. Onendlechen Déngen do nach, oder? War den och scho virdru gewiescht, den déi on déi Möbius-Spiral do? Äh, Dat ja, heescht- ja, déi war awer blo. Also d'Crazy 8 mengs de? Ja. Ja, ja. Déi huet halt den Design vun der Deluxe-Versioun lo krut. Mee déi ass awer ëmmer nämlech. Ja. Nee, mee awer kuck mol, ech, ech fannen, dat ass eng Frechheet, egal wéi ee Spill et ass, egal wéi ee Spill et ass. Ähm, du muss online muss du scho sinn, wat, wat Bullshit ass. Du kanns och äh, offline Spiller spillen, wann s du net grad e Call of Duty Multiple Multiplayer spills oder Mario Kart. Spill virdrun net un, dat ass schon, Genau. Äh, An en plus ass direkt automatesch en Day One Patch. Do, do brauch keen ze soen, jo mee kuck mol Nintendo hei do. Jiddwereen mécht dat, gleeft mer et. An dat fannen ech schwaach, fannen ech dat. Da bréngt d'Spill eng Woch méi spéit eraus, wéi verschidde Leit scho gemaach hunn. An do muss ech tatsächlech och mol eng Kéier eng Lanz brieche fir ee Spill, wou d'Leit soen, oh dir krut awer do ordentlech da op d'Schnëss do, what the fuck. Zum Beispill No Man's Sky, jo mee dat ass dat schlechtest Spill wat jeemools erauskomm ass, jo well Sony et gepublished huet an Sony gesot, oh dat wëlle mer net dran, dat net, dat muss awer elo méi schnell eraus, wann de Pub nom Publisher gaange wär, gell, do wou et wierklech an oder wou et selwer gemaach huet, net net Publisher, den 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 Déngen, den Entwéckler, da wären nach aner, da wären d'Saachen allegueren drakomm, mee Sony wollt net. An dann ass nach een Day One Patch do an dat ass ofgespeckte Versioun. Egal wéi ee Spill der huelt, déi kucken eng Kéier ganz genau op d'Daten. Do sinn scho Saachen drop, déi gi just fräi ginn. An da kënnt se, ok, do ass awer elo esou esou gronze Content gewiescht, den Download war awer just esou kleng gewiescht, fir d'Daten ass just fräigeschalt ginn. An dat sinn déi Day One Patchen, respektiv déi Extras wou de da kritt fir d'Leit ze soen, kuck mol, ass dat net super dat. An do fannen ech awer gutt wat se Mario Kart 8 Deluxe gemaach huet, dass se de Leit gesot hunn direkt hei, et ass e recycelt Spill, dir kritt direkt alles wann d'Schlift spillt, oder? Jo, dat ass schonn ok, awer dat ass trotzdem näischt Neies derbäi. Dat ass halt dat, wat schued ass, wann se wéinst nach Dat ass eben nach ëmmer zwee, d'Fro, ob dräi awer nei net vläicht Strecke en gemaach DLC hätten. bäi kënnt. Ne, dat ass jo och nach ëmmer net ausgeschloss. D'Spill ass eréischt am Abrëll erauskomm. Ja, Vläicht mee kuck, iwwerrascht Nintendo eis enges Daags, datt se soen, hei, dir kritt awer erëm eppes nach zousätzleches bäi. Ne? jo, jo, mee kuck mol, Nintendo hätt net och kéinte soen, jo, mir maachen, jo, mir ginn Iech d'Spill, gell, an, an direkt an d'Spiller, respektiv d'Charakteren, an de Rescht musst Dir Iech awer nach eng Kéier erëm fräikafen. Hätten se och kéinte maachen. Verstees de? Awer si waren esou kulant an där Hinsicht, nee, si hunn et misste maachen, sorry, si hunn et misste maachen, si hätten awer och aneschters kéinte maachen. An dat ass, wat verschidde Leit ëmmer dann nach soen oder bedenken, jo, mee kuck mol, dat ass awer e recycelt Déngen, jo, mee awer d'Grafik ass besser, verschidde Saache si Frames rausgeholl sinn der ginn. vill méi, jo. Ja. Och wann den Eric elo seet, en hätt et selwer net kaf, ech mengen, en ass awer schlussendlech awer glécklech, dat net Bah, ech soen net op nee, der wann ech e Switch Spill erliewen geschenkt kréien, ne? Do seet keen nee. Nee, mee, mee dat ass awer esou. Do, egal wat een heiansdo vun Nintendo ka soen oder behaapten, an deem Fall wat elo Mario Kart ugaangen ass bei engem recycelten Famillje-Fun-Spill, Hunn se awer trotzdem wéi sach Kulanz gewisen an hunn awer trotzdem awer alles dra gemaach Béis wat sinn se déi Leit haten. och net. Wat? Sou béis sinn déi Leit dann och Nee, net. nee, nee, Béis nee. Nintendo. Nee, ech mengen de Fakt ass Nintendo wëll jo kee Geld maachen. Se kéinte jo maachen, mee se wëlle jo kee Geld maachen. Dat dat ass eng éiweg Ah, jo. Diskussioun, mee dat ass awer esou. Do kéinte mer nach bis muer de Moien. Jo, an ech meng, ech meng Diskussioun ass ganz einfach, de Merch wou se an a Japan erausbréngen, sollen se och hei erausbréngen, dee gi verkaf wéi wéi geschnitte Ja. Brout, gleeft mer et. Ja. Punkt, fäerdeg. Bréngt Splatoon Merch, goddammit. Nee, ik plangt schon Ech eng misst, Rees a ech Japan misst fir 14 d'Saachen Stonne mam ze Fliger fléien, fir mer Splatoon-Këste sichen ze goen. Moment, et gëtt jo awer och Amazon oder Nee, eBay. äh, da sich do mol, da sich do mol. Seriö? Äh, bah, dat richteg, de gäile Merch, deen kriss de do net sou einfach. Wann, da ziels, ziels nach vun der Ja, wann, da muss Euro, nach de Versand dass de- bezuelen, da waarts 3 Méint drop. Ja. Dann wat eppes wat 3, 4 Euro kascht, da gëss de 20 Euro, 50 Euro Versand herno aus, wou s de Kappschëss wëlls. Ne? Ja, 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 Da ja. kann ech just hoffen, dat et alt och eng Kéier an Europa ukënnt. Grad Splatoon-Merch, ech hypen et och nach. D'Amiibos ginn do och net méi duer. Jo, jo, do ass eppes mat Amiibos gewiescht, wou ech bei dir héieren hu, Ben, fir de fir de Splatoon, wou erauskomm ass, wat ass et, do sinn et jo 3 Amiibos ginn, an elo wou den neie Splatoon erauskënnt, ginn et erëm 3 Amiibos mat aner Faarwen, oder? Yes, an déi gi sech och erëm kaf, well se esou kawaii a sou cool sinn. Et ass ëmmer dat nämmlecht, du weess et. Moment, ass dat einfach besser, du huels déi aner, déi aner Splatoon? Ja, nee, du bass esou an deem Spill verfaangen, dat mat deem neien Design an esou alles, du muss awer erëm huelen, du kenns mech jo. Ech gesi scho kommen, Ech mengen, dass den déi Eric nei huet och, Squidsies ja. dass och kommen. Ja, dat hunn ech mer och geduecht gehat, nodeem ech den Announcement vun deenen zwee gesinn hunn. An dat mécht Nintendo esou sympathesch, dat se, dat se esou Leit wéi eis erëm hunn, déi dann drop erafalen a sech bestellen a kafen etc. Dat ass leider esou. Ja, mee, Soulaang et just nëmme Dat esou sinn vill sinn an Tënte, net bei alleguer. Tëntefësch kann een Ja. dach net nee soen. Ja, ja, mee kuck mol, et gëtt jo Spréch, Spréchwuert hei am Land, net hei am Land, weltwäit, all, all, all Moie steet een Dommen op, mee an deem Fall sinn et vill Oh Dommer ja, do hues de, do hues de Recht. Ech stinn dozou, et ass leider esou, et ass fir de Kapp ze rëselen, kënnt och dowéinst elo de, den ganzen Stream dislike mat där Ausso hei, mee muss een einfach dee Plastik och erëm kafen. Ja, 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 ma sécher. An ech, ech krut och e gäile Plastik geschenkt, well, well ech eng, eng, eng gäil Definitioun vun engem Pilz gi Ja. ginn huet. Looss eis wéinst, ja, looss eis wéinstens dee Spaass mat den Amiibos, ech mengen, Nee, ab und nee, zu kriss de och eppes dovun erof. Moment, ech, ouni Kack, Ech fand d'Amiibos ass wierklech eng cool Idee an wéi gesot ech si geléierte Vendeur, ech si geléierte Chefsmann, ech weess wéi et funktionéiert an domadder kenns Geld maachen an en plus du kanns duerch den ah wéi heescht wou s de Toad benotz, wou s de dann och dann Toads Treasure Tracker, wou s dann déi kleng Toadies muss sichen an och d'Jéngen do gell? Next Future, ja. Genau, an dat fannen ech ass wierklech mega cool, coole Fanservice ass dat. Du benotz en, du kanns erop ofspäicheren an du hues awer nach eng extra Spilldéngen drop, wou se net dat bréichten ze maachen. Dowéinst, jiddweree wou da seet, jo mee kuck mol Plastik, dat ass jo awer Plastik. Nee, mee wann s du jo tatsächlech och dann einfach just e Lidd oder eng Musek drop mëss, Zelda meng ech war et, oder wat war et? Wéi vun Iech war et, wou iergendwéi dann een Amiibo drop gemaach huet a wou just ee Lidd drop war? Wat war et? Äh. Ja, ech meng du waars de, wou äh gesot hues. Wou iech e bëssen enttäuscht war, wou just e Lidd drop war. Dat war bei äh, Squid Amiibos. Ja, Splatoon Amiibos mengst du, ja. Dat hat ja. ech, ja. Ja, an do ass, do ass an deementsprechend, do denk ech mer sou, ja okay, ähm, ja, ech weess, wann s drop mess, häss der vläicht kéinte maachen, dass de vläicht en aneren, en aneren Outfit krut häss oder ech weess en anere Modell oder esou eppes an deem Genre, gell, wou s de fir en DLC dann, ech weess net, 5, 5 Euro bezills zum Beispill oder 5 Dollar, wéi och ëmmer. An jo, an dat ass tatsächlech eng Méiglechkeet, dass de tatsächlech och deng, deng Leit unterbanne kanns. An Amiibos ass dat ass eng vun deene beschte Beispillen. Awer vue que dass Nintendo an Europa jo kee Geld wëll maachen, hm, kommen se raus oder richteg limitéiert eraus. Jupp. An dat, dat, dat ass eppes, wou ech nach ëmmer denken, esou, ja Nintendo, maach et einfach. Bréngt einfach, ouni Kack, Mario Kart ass rausginn, bréngt Mario Kart Amiibos raus. Bah, en Amiibo Support ass jo och ginn am Spill, ne? Ech weess net, ob s de dat net wéisst, mee esou Kostümer, maja, Kostümer ginn et mat deenen Amiibos, déi s de a Smash krut hues. Dat ass eben emol eng Kéier wat se gutt gemaach hunn, se bréngen net nach extra Mario Kart Amiibos eraus dofir, ne? Bréng se net op Support ass Idee, ginn. Ben. Ja, soen ech just. Nee, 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 ouni Schäiss, du, du spills dann zum Beispill mam, nenne mer einfach emol een Charakter aus Mario Kart, den Donkey Kong. An dann hues den Donkey Kong tatsächlech mat dengem eegenen, mat dengem eegenen Amiibo, wou s de drop mëss, gell, an dann mécht en dann eng komesch Gest, e komescht Geräisch oder kritt nach een extraen, ech weess net, extra Skin kriss de einer, wou s weis, kuck mol, cool, du hues en Amiibo kaf, du bass Fan vun deem, Ah ja, oder? den Mii-Outfit kanns de fräischalte mat den Amiibos, dat gëtt et mat enger Partie. Domadder kann een uginn am Online, domadder kann am Online-Modus uginn, ha ech hunn e Plastik, deen Dir net hutt. Ja, oder zum Beispill, ähm, wat ass et, Blizzard huet dat fäerdeg bruet, wann s du däi Charakter has, gell, däin, däi Model, konns du eben soen, jo, ähm, fir en Entgelt, deiert Entgelt, jo, ech hätt gär deen als, als, ähm, als, als Plastik respektiv als Déngen, als Statue, da krus du dat heem geschéckt. Dat kéints och maachen, wann s du wëlls, jo, okay, ech hätt gär den, Den Donkey Kong zum Beispill an deem Auto mat deene Rieder, gell? Maacht mer deen a schéckt mer en. An dann och, an dann, dann och mat zwee, dräi Gimmicken dran. Dat giff, giff ech verkafen, gleeft mer et. Sou domm wéi et kléngt, dat verkeeft sech. Yes. Nintendo, wann der mer nolauschtert, Bréng, bréng, bréng se net op domm Gedanken. Ech widderhuelen dat, wat den Nico virdu gesot huet, dat ass besser fir eise Portmonni op jidder Fall. Nee, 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 mee sorry, dat, dat, dat si Saachen, wou, wou s de a, a mengen Aen maache muss. Du bréngs fir all Schäiss een Amiibo raus an du bréngs een Ami, du bréngs ee Zelda raus, ee Zelda an 100 Versi, Hond, nee, Link war et gewiescht, Entschëllegt, ech wollt eemol eng Kéier richteg sinn. Ass dat net de Zelda, nee? Dach, dach, nee, nee, de Luigi ass et. De Luigi, de gréngen, de gréngen Italiener do, deen ëmmer d'Zelda muss siche goen, stëmmt, dat war déi Geschicht. Ja, du bréngs dee raus an, an 100 verschidde Posen an Déngen. An, an dann, wann een neit Spill erauskënnt, oder fir Arms, oh, dat war genial gewiescht, Arms Amiibo. Wéi gesot, ech hunn Iech op d'Idee bruet. Ja, mat Arms tippen ech nach drop. Ja, ech denken och, dass es do nach Amiibo kënnt. Bréngt, bréngt se raus, putain, et ass en neit Spill. Oder ech hunn nach keng Mario Kart Dinge gesinn. Déi wiere bestëmmt cool, wären se. Dat stëmmt. Mat sou engem wäisse Sockel an dann de Kaart. Ja. Oh. Gëtt jo schonn eng Carrera-Bahn vu Mario Kart. Ech Ja, mengen, do ähm, hues de méi Spaass domadder. Ech hat dat dach ierg-, nee, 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 dat hat ech sou nach net gesinn. Gell, Hust. Gell, Ben? Mhm. Dat Hust, hunn ech hust, sou nach net hust. gesinn. Ja, nee. Mee ech, ech géif soen, hale mer och lo lues lues op hei. Ech mengen, mir hunn elo zwou Stonne gelaust iwwer. Mir bewisen, datt een nieft Mario Kart och iwwer aner Themen nach ka schwätzen, datt et kee sou schlecht Spill ka sinn, ne? Nee, mee, nee, mee awer kuck mol, d'Referenz ass ëmmer iergendwéi e bëssen op Mario Kart erëm zeréckkomm. Ja, An, mir sinn och beim Thema bliff, ne? an fir ze weisen, Mario Kart ass keen esou ee schlecht Spill, wéi d'Leit ëmmer duerstellen. Wéi gesot, Super Mario Kart ass de beschte Mario Kart aller Zäiten um Super Nintendo gewiescht, mee Wéi gesot, dat ass meng Meenung. Jo, ech soen Iech éierlech, wat elo Team Lëtzebuerg ugeet, wat elo d'Kompetitivitéit respektiv den E-Sport ugeet, wat elo generell Nintendo a Mario Kart ugeet, gesinn ech souguer nach Loft no uewen, vill Loft no uewen. Dir gesitt dat, Dir gesitt dat warscheinlech och esou, Dir musst dat jo och esou gesinn. Huelen ech mol staark un. An ech hoffen d'Leit huet tatsächlech de Stream bësse gefall. An ech si frou, dass ech dat och konnt matmaachen an och bësse würdegen, well ech mengen, wéi ech de Wend schonn am Ufank hat, Gottverdammt noch mol, 12, eng vun 12 Ekippe weltwäit an international eng vu 46 Ekippe weltwäit, wow, dat muss net erwähnt ginn iergendwou an enger anerer Community, wéi kann dat jo nëmme sinn? An dat, dat ass wat ech bëssen eng, ech giff elo soen eng Sau, jo eng Sauerei fannen. An well mer, ass et scho bësse, jo. Jo, also well, also well se iergendeppes da maachen, jo grouss Déngen, jo mee kuck mol, do ass en, do ass en Update gewiescht, wou wierklech en Onsens ass, wou, wou s de selwer kanns recherchéieren, wou och tatsächlech mat Nintendo ze dinn huet, an dann do gëtt dann näischt driwwer erwähnt oder wann oder et kënnt jo kee Radiosender bei duerch oder en en Essentiel eppes, wou dech da freet, jo oh wéi ass dat da komm an hei an do mol just mol héiflechkeetshalber ufroen, nö, nee well mir méi mat den aneren zesumme sinn an dat fannen ech traureg an eng Sauerei op gutt Lëtzebuergesch gesot. An dowéinst ass meng Intentioun gewiescht fir dee Stream ze maachen, fir d'Leit drop opmierksam ze maachen, dass et esou eppes gëtt. Ee wou net vill Nintendo spillt, bis guer net, gleeft mer et. Dat wëll schon eppes aussoen, wann s de mat eis dat hei mëss. Du waars jo vum World Cup iwwerzeegt. Jo. Mee ech soen op dëser Plaz eng Kéier am Numm vun Tel Merci, datt mer mat dir dat konnten hei maachen den Owend, fir dat bëssen de Leit schmackhaft ze maachen. A wéi mer jo am Chat gesinn hunn, mir hu schon ee fonnt, deen bëssen Interesse hat, fir eng Kéier e bëssen elo matzefueren. An ech géif soen, och fir déi Leit, déi am spéiderhin nokucken, Wee Loscht huet, kënnt ëmmer an d'Kommentaren a schreift oder op eise Facebook-Site eis direkt uschreiwen, Team Lëtzebuerg. Do gitt der ëmmer informéiert an mir äntweren och normalerweis séier zréck. Jo, jo dann mäi léiwe Blackstar, wëlls nach zum Schluss eppes soen? Jo, ma ech soen och Merci fir déi Invitatioun heihinner. Fir e bëssen iwwer de World Cup ze schwätzen. Ech hoffen, ech konnt och de Leit e bëssen eng aner Siichtweis dorop weisen. A jo, wéi gesot, wann Interesse sinn, fir TL ze joinen, dat wär cool. Jo, an da wëll ech zum Schluss Leit nach häerzlech invitéieren. Tatsächlech och da mol regelméisseg op de Gaming Café ze kommen. Ech mengen ech hunn dat schonn een oder zweemol am Livestream hei gemaach. An do kënnt der déi Leit och tatsächlech kenneléieren. Net wa se elo grad krank sinn oder iergeppes aneschters hunn, sinn se do an si Déi ganz kënne se. komesch Leit sinn ëmmer do. Jo, an si spille souguer mat mir. Dat ass natierlech eng ganz aner Saach. Mir bäissen och net. Mir gesi sécher komesch aus, den éischten Moment, mee et geet soss. Ja, si sténken onraséiert an sinn déck. Ja, dat ass an der Rei, de typesche Gamer. Nee, nee, mee awer wéi gesot, d'Gaming Community ass wierklech super, super hei am Land, respektiv zu Koplescht am Gaming Café. Ech hat elo nach näischt Negatives gehat. Natierlech geet een dohinner, si Leit, wou een eventuell net kann ausstoen, awer dir hutt vill Spiller. Et ass awer genuch Plaz do fir de Leit aus de Féiss ze goen, géif ech mol sou soen. Dir kënnt wierklech all, dir kënnt villes spillen, dir kënnt bal alles spillen an dir kënnt mat Leit schwätzen. Ech mengen, dass dat wat zielt. An ech mengen, dat ass dat, wat ech och wollt. An ech soen och tatsächlech Videogames.lu Merci, datt ech eppes, esou eppes konnt maachen an datt Leit och matgemaach hunn. An dat war et vu menger Säit aus. Wann ee vun Iech nach eppes wëllt soen, ech soe Merci an ech wär raus. Jo, ciao. Mir soen och Merci an bis dann.